Azul fell-awen, azul fell-akent, tanemmirt i Sidi Ṛebbi. Chaque fois ma d-mlileɣ yid-wen akka, ttḥemmideɣ Ṛebbi. Donc, tewwi-d dagini d arraw-is, d yessi-s. D arezg-inu nufa ɣur-s. Am sseɛd-nneɣ nekkni, neɣ akken nella akka, s warraw n Sidi Ṛebbi. Donc, d netta akka d-issawlen i wakken ad t-neɛbed, i wakken ad t-nḥemmel, i wakken ad nekcem akka di ṣṣbeḥit-agi deg ifergan-is. Netta i yuklalen leqder, ccekran. Wwiɣ-d akka yiwen uhellil, bɣiɣ ad t-id-ferqeɣ akka yid-wen. Donc, ahellil n Dawed. Donc, deg ihellil n 16, deg umezwaru arma d 11. Awal n Sidi Ṛebbi d acu i d-yeqqar? Asefru n Dawed. Ḥerz-iyi ay Illu, axaṭer ɣur-k i ttdariɣ. Qqareɣ i Umeɣlal, d kečč d Sidi. Rrezg-iw ulac ayen yellan nnig-k. Imqeddes yellan di ddunit, nutni akk d widak yesɛan ccan. Deg-sen i yella lferḥ-iw. Ittnerni lqerḥ-nsen, wid akken i yettẓallan ɣer iṛebbiten nniḍen. Ur ttqeddimeɣ ara idammen n iseflawen-nsen. Ur ttdariɣ ara ismawen-nsen. Ameɣlal d amur-iw. Amen. D lweṛt-iw. D tudert-iw. Attan gar ifassen-is. Amur i yi-d-iṣaḥen d ayen ifazen. D lweṛt ɣlayen i d-ittunefken. Ad barkeɣ Ameɣlal i yi-ttweṣṣin. Ula deg yiḍ inehhu ul-iw. Rriɣ Umeɣlal n dayem zdat-s. Rriɣ Ameɣlal dayem zdat-s. Mi ara yili ɣer uyeffus-iw, ur ttenququleɣ ara. Daymi yefṛeḥ wul-iw, yettnecraḥ terwiḥt-iw. Ula d tafekka-w tesgunfu di laman. Axaṭer ur yettaǧǧa ara tarwiḥt-iw di laxert. Ur yettɛemmid ara umekkaḍ-inek ad irku deg uẓekka. Temlaḍ-iyi abrid n tudert. Lferḥ ittfeggiḍ zdat-k, ɣer uyeffus-ik, ttiẓiden i lebda. Tiẓidanin i lebda. Acḥal yelha yerna yecbeḥ mi ara ay d-iṣaḥ neɣ am d-iṣaḥ amur-ik d Illu. Amen, amen. Wagi d amur-nneɣ nekkni. Ur neḍmiɛ ara amur di ddunit, lameɛna amur i ɣ-d-iṣaḥen d ayen ifazen. Amur-nneɣ d win inekmalen. Wagi d Yasuɛ Lmasiḥ. Amen. D wagi i d Sidna, d wagini i d ccbaḥa-nneɣ. Amen. Axaṭer mi ara d-yili wamur-ik ɣer Sidi Ṛebbi, ul-ik, ul-im, ur inehhez ara. Ul-ik ad yili di ṭṭmana. Ul-ik ad yili di lferḥ. D win yeččuren d asirem. Ini-as a Sidi Ṛebbi, tanemmirt di ṣṣebḥit-agi-nni. Axaṭer kečč i d-iṭṭfen afus ɣer wexxam-ik, i wakken ad k-ḥemdeɣ, i wakken ad k-cekkreɣ. Ini-as axaṭer tuknaḍ leqder, tuknaḍ ccan. Ini-as a Sidi Ṛebbi, usiɣ-d i wakken ass-agi ad k-saliɣ taẓallit. Usiɣ-d i wakken ass-agi ad k-ḥemdeɣ, a Sidi Ṛebbi. A Sidi Ṛebbi, ini-as ufekka s wul-iw. Di ṣṣebḥit-agi, ad k-rreɣ tajmilt. Axaṭer telhiḍ. Axaṭer a Baba Ṛebbi tezgiḍ deg-i. Axaṭer ur yi-tettaǧǧaḍ ara. Ini-as ussan-iw n tudert-iw bɣiɣ ad k-ḥemdeɣ. Ay agellid ameqqran, a bab igenwan d lqaɛa. Alléluia. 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 Sidi Ṛebbi, ma ttwaliɣ ayen yellan, Sidi Ṛebbi. Sidi Ṛebbi, ad twaliɣ ayen yellan di ddunit-a i d-texleq tezmert-ik, akk lecɣal-ik cebḥen ay Illu iṣeḥḥan, ayen akk tebɣiḍ ad yili s wawal-ik. Ul-iw. Ul-iw s lferḥ ad yecnu ɣef yisem-ik. Acḥal i cebḥen lecɣal-ik. Ul-iw s lferḥ ad yecnu ɣef yisem-ik. Acḥal i cebḥen tezmert-ik. Ul-iw. Ul-iw s lferḥ ad yecnu ɣef yisem-ik. Acḥal i meqqren lecɣal-ik. Ul-iw s lferḥ ad yecnu ɣef yisem-ik. Acḥal i meqqren tmanegt-ik. Mi ara ttwaliɣ ccbaḥa n yefrax d ijeǧǧigen, tiwruga-nneɣ, idurar d isaffen, akked ccrif-ik, itran merra yettfeǧǧiǧen, nitni cebḥen idurar ɛlayen. Ul-iw s lferḥ ad yecnu ɣef yisem-ik. Acḥal i cebḥen lecɣal-ik. Ul-iw s lferḥ ad yecnu ɣef yisem-ik. Acḥal i cebḥen lecɣal-ik. Ayen akk yellan di lqaɛa neɣ deg igenwan, ad iḥekku lɛaḍima-k ay Illu. Deg yimdanen d lmalaykat i d-txelqeḍ, mi ara ttwaliɣ ay Illu acḥal meqqreḍ. Ayen akk yellan di lqaɛa neɣ deg igenwan, ad iḥekku lɛaḍima-k ay Illu. Deg yimdanen d lmalaykat i d-txelqeḍ, ad ttwaliɣ ay Illu acḥal meqqreḍ. Ul-iw s lferḥ ad yecnu ɣef yisem-ik. Acḥal i meqqren lecɣal-ik. Ul-iw s lferḥ ad yecnu ɣef yisem-ik. Acḥal i meqqren lecɣal-ik. Ul-iw s lferḥ ad yecnu ɣef yisem-ik. Acḥal i meqqren lecɣal-ik. Ul-iw s lferḥ ad yecnu ɣef yisem-ik. Acḥal i meqqren lecɣal-ik. Sidi Ṛebbi ɛzizen, ad k-nini tanemmirt-inek a Baba Ṛebbi. Ṣaḥit a Baba Ṛebbi ɣef lecɣal-ik ifazen. Mi ara nwali a Baba Ṛebbi aggur akked yitran, a Baba Ṛebbi i tewzeɛeḍ deg igenni. Lqaɛa a Baba Ṛebbi akked idurar. Axaṭer d ccbaḥa-inek, d ifassen-ik i ten-ixedmen a Baba Ṛebbi. ayen isewhamen, d ayen isteɛǧiben, acḥal cebḥen lecɣal-ik. A Sidi Ṛebbi, lecɣal-ik a Baba Ṛebbi, d ayen ifazen. A bab n lehna, a bab n lferḥ. A Baba Ṛebbi, tanemmirt-inek, tanemmirt-inek ɣef lecɣal-ik. A Baba Ṛebbi, nebɣa ad k-neɛbed di ṣṣbeḥ-agi. Nebɣa ad nekcem ɣer ifergan-ik. Ini-as i Sidi Ṛebbi, usiɣ-d i wakken ad k-ḥemdeɣ, usiɣ-d i wakken ad k-cekkreɣ. Ini-as i Sidi Ṛebbi, ur tettuɣ ara lxirat-ik, a Baba Ṛebbi. Ini-as ur tettuɣ ara, a Baba Ṛebbi, ula d yiwet si lxirat-ik. Ini-as i Sidi Ṛebbi, usiɣ-d s axxam-ik i wakken ad k-ɛebdeɣ, i wakken ad iẓẓifeɣ s lferḥ, a Baba Ṛebbi, i wakken tazmert-ik ad tt-id-ɛerḍeɣ, a Baba Ṛebbi, i wakken ad tbeggeḍ tudert-inu. Ur ttaǧǧa ara facal i wakken ad k-iɣumm, lameɛna eǧǧ Ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi ad ixdem s tellih i tudert-inek. Alléluia. Thank you. k-ḥemdeɣ ay Illu. Luleɣ-d i wakken ad k-ḥemdeɣ ay Yasuɛ. I wakken ad k-ččareɣ s ṛṛuḥ-ik, ad dduɣ deg ubrid. Alléluia. Tanemmirt a Baba Ṛebbi, tanemmirt a Ssid n Ssyadi. A Baba Ṛebbi, tanemmirt-inek axaṭer telliḍ gar-aneɣ. A Sidi Ṛebbi, mebla yes-k, a Baba Ṛebbi, ur nezmir ad nexdem acemma. Lameɛna s tezmert n Ṛṛuḥ-ik, a Sidi Ṛebbi, a Baba Ṛebbi, ula d idurar ad nehzen, a Baba Ṛebbi, s zdat-k, a Baba Ṛebbi. Iqqar-d wawal-ik, ad tamrem, a Baba Ṛebbi, i ttejra, a Baba Ṛebbi, ad tettwaqleɛ deg umkan-is, ad tettḍur ɣer lebḥer, ad kent-taɣ awal. A Baba Ṛebbi, umneɣ d akken, a Baba Ṛebbi, ass-agi ad neṭṭef tazmert-agi-nni, a Baba Ṛebbi. Ass-agi ad txedmeḍ gar-aneɣ, a Baba Ṛebbi. Ttxil-k, a Baba Ṛebbi. Alléluia. Oh Seigneur. wis 146. Yenna-d Umeɣlal deg wawal-is. Amen. Ḥemdet Ameɣlal, a tarwiḥt-iw, ḥmed Ameɣlal. Ad ḥemdeɣ Ameɣlal tudert-iw merra. Ad helleɣ ilmend n Yillu-yiw skud ttidireɣ. Ur ttkalet ara ɣef yimeqqranen n ddunit-agi, ɣef umdan ur nezmir ad isellek. Tarwiḥt-is ad teffeɣ, ad yuɣal ɣer wakal. Ass-nni yakan, ixemmimen-is ad negren. Amarezg n win yesɛan Illu n Yeɛqub d amɛiwen, yerran asirem-is deg Umeɣlal, Illu-is. Ixleq igenwan d lqaɛa, ilel d wayen akk i yellan deg-s. Iḥrez tidet i lebda. Issebdad lḥeqq i yimeḥquren. Ittak aɣrum i wid yelluẓen. Ameɣlal ittserriḥ i yimeḥbas. Ameɣlal ileddi allen n yiderɣalen. Issebdad wid yeknan. Ameɣlal iḥemmel uɣdimen. Ameɣlal ittɛassa ɣef iberraniyen. Ireffed agujil d taǧǧalt. Lameɛna yesseɛraq abrid i yimcumen. Ameɣlal ad iḥkem i lebda. Illu-yim a Siyun, si tsuta ɣer tsuta. Ḥemdet Ameɣlal. Halleluya. Amen. Ini-as ger ifassen-ik ttawi-yi. Akken ad dumeɣ di tikli. S idammen-ik, s idammen-ik i ssirden. Ger ifassen-ik ttawi, akken ad dumeɣ di tikli. Lqerba. Aɣresi ay Illu. Lkerfa. Lkerfa. Ini-as d kečč kan i yuklalen a Baba Ṛebbi ad k-fkeɣ ul-iw. Axaṭer d kečč kan ɣur-k i yella lettkal. Axaṭer ɣur-k kan i tella ṭṭmana. Am akken txedmeḍ ɣef widak teqqarem-asen a Baba, ɛfu-yasen axaṭer ur ẓrin ara d acu i xeddmen. Di leɛnaya-k a Baba, axaṭer ɣur-k i yella ssmaḥ, ɣur-k i yella ḥellu. Ini-as a Baba, ɛfu-yi. Ahat ccḍent wallen-iw, ahat rewlen ixemmimen-iw fell-ak. Ini-as a Sidi Ṛebbi, ssired-iyi s idammen-ik izeddigen. Axaṭer ḥwaǧeɣ-k a Baba. Bɣiɣ ad tiliḍ yid-i. Ɣas a Sidi Ṛebbi beɛdeɣ fell-ak, lameɛna kečč ur tbeɛdeḍ ara fell-i. Umneɣ d akken tamuɣli-k tezga fell-i. A Baba, ttxil-k. A Baba Ṛebbi, aql-aɣ nerra-d ulawen-nneɣ, a Baba Ṛebbi, gar iḍarren-ik. Aql-aɣ nusa-d ɣur-k. S wul yumsen. A Baba Ṛebbi, s wul, a Baba Ṛebbi, yettwajerḥen. A Baba Ṛebbi, s wul, a Baba Ṛebbi, iḥeznen. Lameɛna, a Baba Ṛebbi, nebɣa ad teddreḍ ulawen-nneɣ. A Baba Ṛebbi, ad tekkseḍ, a Baba Ṛebbi, lǧerḥ-agi-nni. A Baba Ṛebbi, ad tbeddleḍ, a Baba Ṛebbi, talqaɛt deg ulawen-nneɣ. Ččar-it, a Baba Ṛebbi, ččar-it s ṛṛuḥ-ik. Di leɛnaya-inek. Axaṭer a Baba, ɣur-k i tella tudert. Di leɛnaya-k a Baba. Bab igenwan d lqaɛa. Ur nebɣi ara nexdem s timmad-nneɣ, lameɛna nebɣa s ṛṛuḥ-ik a Sidi Ṛebbi. Umneɣ a Baba Ṛebbi, tezmer ad txedmeḍ tura di lawan-agi. S ṛṛuḥ-ik a Baba Ṛebbi. Nebɣa ad txedmeḍ gar-aneɣ s tlelli, s tezmert-ik tameqqrant. Oh, Seigneur. Ẓẓall, ẓẓall, ini-as a Sidi Ṛebbi, aql-i gar ifassen-ik tura. Ini-as a Sidi Ṛebbi, aql-i gar ifassen-ik, aql-i di ṭṭmana. Axaṭer ifassen-ik d ṭṭmana, ifassen-ik d ḥellu, ifassen-ik d tazmert, a Sidi Ṛebbi. A Baba Ṛebbi, ur bɣiɣ ara, ini-as, ur bɣiɣ ara ad tcudd tudert-iw ɣer ddunit, lameɛna tudert-iw bɣiɣ ad tcudd ɣur-k. Bɣiɣ ad beɛden ixemmimen-iw ɣef ddunit. Di leɛnaya-k a Baba, di leɛnaya-k. Tanemmirt a Baba Ṛebbi ɛziz, tanemmirt ay imqeddes imi telliḍ gar-aneɣ. A Baba Ṛebbi ɛziz, nemlal-d s yiwen wul, s yiwen n ṛṛuḥ, a Baba Ṛebbi, nusa-d ad k-neɛbed. Nusa-d ad nɛeḍḍem isem-ik, ay Ameɣlal, ay Illu-nneɣ. A Baba Ṛebbi ɛziz, iyya-d di tlemmast-nneɣ. Iyya-d nnal yal yiwen, yal yiwet, a Baba Ṛebbi ɛziz. A Baba Ṛebbi ɛziz, teqqareḍ-d deg wawal-ik, tettakeḍ tazmert i win yeɛyan, lǧehd i win ifeclen. Tenniḍ-d a Baba Ṛebbi ɛziz, ilmeẓyen ɛeggun, ilmeẓyen ɛeggun, feččlen, ttemderkalen, meɛna wid yettraǧun deg Umeɣlal, ttleqqimen di tezmert-nsen, ttazzalen ur ɛeggun ara, leḥḥun ur feččlen ara, ttɛellin, ttafgen am igudar. Ittubarek yisem-ik ay imqeddes, ay Illu-inu. Tazmert-inek a Baba Ṛebbi ɛziz, netta s tezmert-inek ad texdem deg wul yal yiwen. Win iḥwaǧen asirem ad t-yaf, win iḥwaǧen tazmert ad tt-yaf, win iḥwaǧen a Baba Ṛebbi ɛziz lferḥ ad t-yaf. Tazmert n Ṛṛuḥ Iqedsen a Baba Ṛebbi ɛziz di tlemmast-nneɣ. A Baba Ṛebbi ɛziz, neẓra d akken mačči s tezmert-nneɣ neɣ s lǧehd-nneɣ, meɛna s Ṛṛuḥ n Ṛebbi ɛlayen. Tanemmirt ay Ameɣlal ɣef tezmert n Ṛṛuḥ Iqedsen. Teṭṭfeḍ a Baba Ṛebbi ɛziz tazmert akka deg ufkiḍ a Baba Ṛebbi, ass-agi neṭṭalab d akken a Baba Ṛebbi ɛziz ad tawiḍ yal yiwen di tudert-is a Baba Ṛebbi ɛziz, ar les saisons tijdidin, ar imukan ijdiden deg yisem n Lmasiḥ imqeddes. Ulac win ad yuɣal akken i d-yusa. Ihi a gma, a weltma, reṣṣi allen-ik deg Umeɣlal, axaṭer ittak-d tazmert i win yeɛyan, ittak-d lǧehd i win ifeclen. Ad tɛelliḍ am igider s yisem n Lmasiḥ imqeddes, ad tafgeḍ am igider deg yisem n Lmasiḥ aɣlayen. Tanemmirt a Baba Ṛebbi ɛziz, ittubarek yisem-ik i dayem. Tezmert-iw akken tella, s wul-iw akken yeṣfa, s leɛqel-iw akken yelha, nwiɣ ad k-ḥemdeɣ. S tezmert-iw. S tezmert-iw akken tella, s wul-iw akken yeṣfa, s Ṛebbi ɛzizen. A Baba Ṛebbi, ama s lɛeql-iw, ama s ixemmimen-iw, a Sidi Ṛebbi ɛzizen, ama di terwiḥt-inu, ama di tfekka-inu, a Sidi Ṛebbi. Taẓallit-iw ad tuɣal ɣur-k, a Yasuɛ Lmasiḥ. Taẓallit ad terfed ɣur-k, a Baba Ṛebbi. Ayen yellan deg-i, a Sidi Ṛebbi, ad iḥemmed isem-inek, axaṭer isem-inek, a Baba Ṛebbi, yekka-d sennig n yismawen, a Sidi Ṛebbi ɛzizen. A Baba Ṛebbi, umneɣ d akken, a Baba Ṛebbi, di teswiɛin-agi telliḍ gar-aneɣ, a Baba Ṛebbi, ad txeddmeḍ gar-aneɣ, a Sidi Ṛebbi, yerna ad txeddmeḍ s tlelli. A Baba Ṛebbi, umneɣ d akken afus-ik n leɛnaya, afus-ik anezmar, a Sidi Ṛebbi, atah gar-aneɣ, deg yisem n Mmi-k Yasuɛ Lmasiḥ. Taẓallit, a Sidi Ṛebbi, taẓallit-agi bɣiɣ ad tt-id-fkeɣ i keččini. Axaṭer d keččini i yettarran i tẓallit. Ini-as a Sidi Ṛebbi, bɣiɣ taẓallit ad d-tali ɣur-k srid, a Baba Ṛebbi. Ini-as a Sidi Ṛebbi, kečč yettwalin ayen yellan deg wulawen. Ini-as taẓallit-agi neɣ asfaydi-nni, a Baba Ṛebbi, ad k-id-fkeɣ s wul-iw. Alléluia. Ur ḥeqqer ara taẓallit-ik neɣ taẓallit-im. Ṛebbi yessen ula d ixemmimen-ik, ula d ixemmimen-ik. Iqqar-ak uqbel ad tessutreḍ, Bab igenwan yessen ula d ayen uqbel ad tessutreḍ akken. Bɣiɣ ad k-iniɣ di tṣebḥit-agi-nni, ili-k d win ibedden. Ili-k d win ibedden. Wali ɣer zdat, ur ttmuqul ara ɣer deffir. Axaṭer lferḥ, neɣ lferḥ-ik, neɣ lferḥ-im, d Lmasiḥ. Axaṭer ddunit teččur d leɣrur, teččur d ddnub. Lameɛna Lmasiḥ d tezdeg i yellan. Lmasiḥ d lbaraka. Lmasiḥ d asirem. Lmasiḥ d tarennawt. Lmasiḥ ad tettiliḍ d win yettilin di tmannagt ɣer tayeḍ. Alléluia. Alléluia. Ṣal, ṣal. Ṣal, susum ara, ur ttili wala d win yettsusumen. Ḥku-yas, meslay. Ṛebbi ad d-isel i tẓallit-ik. Ṛebbi ad d-isel i yimeslayen-ik. Imeslayen-ik neɣ imeslayen-im d imeslayen yesɛan azal ɣer Sidi Ṛebbi. Ini-as a Sidi Ṛebbi, nekk ḥemmleɣ-k s tidet. Ini-as ḥemmleɣ-k mačči s imeslayen kan akken i d-iniɣ. Lameɛna d imeslayen ad d-yeffɣen s lqaɛt. Ini-as tidet bɣiɣ ad k-ḥemmleɣ, bɣiɣ ad dduɣ yid-k. Ay Illu, a win i d-isellen i tẓallit, a win i d-isellen ula d tiyita deg wulawen-nneɣ. Nebɣa tiẓẓitin-agi, tiẓilla. Ur bɣiɣ ara truḥeḍ anda nniḍen. Lameɛna srid ɣer ɣur-k ay Illu. Ɣer ɣur-k a Baba Ṛebbi ara nɛenni, axaṭer neḥwaǧ-ik. Leḥnana-k, Meqqret leḥmala, a bab n leslak, i lebda ad k-neɛbed, ur nesɛi lqima. Meqqret leḥmala, a bab n leslak, i lebda ad k-neɛbed, ur nesɛi lqima. Meqqret leḥmala, a bab n leslak, i lebda ad k-neɛbed, ur nesɛi lqima. Meqqret leḥmala, a bab n leslak, i lebda ad k-neɛbed, ur nesɛi lqima. Meqqret leḥmala, a bab n leslak, i lebda ad k-neɛbed, ur nesɛi lqima. Azul fell-awen. Lehna n Lmasiḥ ɣef yal yiwen, yal yiwen. Rrut afus i lgrup d lɣuc. Ass-nni Rebbi tanemmirt ɣef la présence-ines, tanemmirt ɣef leɛnaya-ines, tanemmirt ɣef l'onction-ines. Vraiment, Rebbi yella yid-neɣ. Amen. Nesɛedda lweqt acki-t, nḥuss akk la présence n Rebbi. Nessers iqerray ɣef Rebbi n Rebbi. Amen. Amin. Nesla Rebbi tanemmirt ɣef lemzeyya-agi. Rebbi yeldi-yaɣ axxam-is, yeldi-yaɣ ifassen-is, nruḥ-d ɣer ɣur-s, accueillir-aɣ d arraw-is. Amin. Ini-k di la Bible, yefka-yaɣ tazmert neqqel d arraw-is, netta d baba-tneɣ. Nesla Rebbi tanemmirt, d leɛnaya ur tt-nuklal ara, meɛna d leɛnaya sɣur Rebbi, d akadu sɣur Rebbi, d ṛṛeḥma n Rebbi, Rebbi yelha, yeččur d ṛṛeḥma, yeččur d lxir. Ass-nni tanemmirt vraiment. Akken d-necna akka di la louange, mi ɣ-ǧǧan akk medden, mi ɣ-ǧǧan leḥbab-nneɣ deg waman, mi ɣ-ǧǧan imawlan-nneɣ. Ini ulamma baba-k d yemma-k i k-ǧǧan, ur k-ǧǧan ara. Di lmumu-nni anida imdanen akk ugin-aɣ, imdanen akk ḥurben-aɣ, imdanen akk xedmen mgal-nneɣ, le seul i d-yennan aql-i yid-wen Sidi Ṛebbi. Amen. Imir yella ɣer tama-nneɣ, iḥureb fell-aneɣ, ur ɣ-yeǧǧi ara. Ɣef wayagi d imekdi, d bab n ṛṛeḥma, d bab n lehhu. Sidi Ṛebbi, di leɛnaya-k ḥerz-aɣ. Ḥerz-aɣ. Akka i teṭṭfeḍ akka deg-neɣ ad ṭṭef deg-k. Parce que Ṛebbi iḥemmel-aɣ, même amdan mi yessexṣar, Ṛebbi ur s-iserreḥ ara. Les anges, mi sxeṣren, Ṛebbi ur sen-yefki la chance-nniḍen. Meɛna imdanen mi ɣelṭen, Ṛebbi yefka-yasen une autre chance. Amin, parce que iḥemmel-aɣ mliḥ, yebɣa-yaɣ le meilleur. Donc même amdan, imi yekkes afus-is ɣef Ṛebbi, Ṛebbi ur yekkis ara afus-is ɣef amdan. Ṛebbi yeṭṭef deg-s, ini-as ur s-ttserriḥeɣ ara. Sidi vraiment tanemmirt ɣef leɛnaya-agi. Imi nella nettɣenni, nettḥemmid Ṛebbi, metiya, Ṛebbi yesɛa-d akkagi yiwen uklici anect-ilat, yeɛni amek, myal, ḥurben-iyi merra, asmi umneɣ s Lmasiḥ, asmi d 16 ans. Ama d la famille, ama d les autorités, ama des fois même d atmaten, iḥerz Ṛebbi, imdanen akk ḥarben. Meɛna le seul ara d-ibeddel ɣer tama-k, akken aql-i dagi, 27 ans-agi, walaɣ jamais yeǧǧa-yi. Il est fidèle. Amen. Plusieurs fois, zziɣ-as akkagi udem, meɛna mi ara d-zziɣ ttafeɣ-d ifassen-is ldin, iqqar-d mmi. Ya toujours ḥemmleɣ. Jamais ibeddel ɣer ɣur-neɣ. Ṛebbi d amekdi, ha? Ini-k l'apôtre Paul, ɣas nekkni ur nelli ara d imekdiyen, mais Ṛebbi d imekdi. Ṛebbi ur yettbeddil ara, Ṛebbi yelha. Xdem, ḍaɛ, ɛac, meɛna asma teqqleḍ s wul-ik ɣer ɣur-s, Sidi Ṛebbi ad d-tafeḍ ifassen-is ldin. Wa taqsiḍt ɣef usprudi-k, ini-k ibeddi tiɣilt. Donc yettṛaju melmi ara d-yeqqel. Ur iruḥ ara kan mmi-s-nni, ini-as yewwi lḥeqq-is iḍegger-it, ini-k iwala-t ɣef yebɛid. Wi t-iwalan ɣef yebɛid. Donc yettɛassa-t. Bac ad twaliḍ yiwen ɣef yebɛid, ilaq ad tiliḍ teqqimeḍ ɣef tiɣilt, tettwaliḍ. Alors Ṛebbi, amdan mi ara d-yedisidi ad iruḥ fell-as, Ṛebbi yettɣimi-d ɣef tiɣilt, yettḥessa melmi ara d-yeqqel. Mi ara d-yeqqel, ini-k yeldi ifassen-is, yefreḥ yes. Ini-as mmi-nni sɛiɣ akken yemmut, ziɣen yedder. Yeqqar-as Ṛebbi, nekk xedmeɣ aya, nekk xedmeɣ aya. Mi di tqessiḍt-nni, Ṛebbi jamais yedder-as-d akk txedmeḍ ayen akk. Yeqqar-as, kkes-as abernus-agi n diri, awi-d abernus-nni lɛali, yessers-as la paille, yexdem yid-s lemɛahda tajdidt. Yexdem yid-s lemɛahda tajdidt, maɛlic, ayen i iɛeddan kullec ur d-yudir ara, xdem-as tameɣra, awi-d taɛejmiyin n lweqt. Wala Ṛebbi acḥal yelha, iṛuḥ, iḍaɛ, yessexṣar, yella deg idrimen n baba-s, yewwi idrimen n baba-s, iṛuḥ ixdem acu. Meɛna, imi d-yuɣal s wul-is, ini-k yeqqim d yiman-is, ini-as deg uxxam n baba yella lxir. Yeddi-s s wul-is vraiment, yeqqel-d ɣer ɣur-s, Sidi Ṛebbi yeqbel la repentance-ines, iburek-it, yewwi-t ɣer zdat. Donc, a Sidi Ṛebbi, tanemmirt ɣef lxir-agi. Netta i ɣ-yakkuyen deg uxxam-is. Am yeqqim akka weḥd-i. Ẓran belli c'est un privilège, wagi d axxam n Ṛebbi. Nekkni akk d arraw n Ṛebbi, d yessi-s n Ṛebbi. Ma yella Ṛebbi ass-agi, smeḥt-iyi, ma yella Ṛebbi ass-a yewwi-yaɣ-d ar da, yewwi-yi-d, yewwi-k-id, yewwi-kem-id, iwekkel-ik ɣef yelli-s. Iwekkel-ik ɣef mmi-s. Ɣas a Ṛebbi, quel privilège, teddmeḍ-d arraw-ik d yessi-k, twekkleḍ-iyi-ten. Donc, wagi d axxam n Ṛebbi, ccɣel iger-ik yiwen s axxam-is, ad k-yini atan warraw-iw, anti d yessi ara sen-lmendad. Umneɣ-k. Tiẓalliwin-inu, i wakken vraiment ad nunuri Ṛebbi, akka Ṛebbi yella yid-neɣ, yunuri-yaɣ, nekkni ad nunuri. Amin. Ur yesɛan ara papier mouchoir. Parce que mi yesɛan akken ttruɣ. Ah, ok. Ah, ken-ibarek Ṛebbi. Ṣaḥit. Ur zmireɣ ad tṛezistiḍ i tezmert n Ṛebbi, d leḥmala n Ṛebbi. Amin, Ṛebbi neɣ ila. Mačči wagi d sujet-inu, ayen i d-yerra Ṛebbi ɣer wul-inu, fiɣ ad nẓer uqbel ad nkumaṣi. Amin. Amin. Am Ṛebbi, ddukleɣ di tẓalliwin, d tiselmadin-inu. Lbaraka-nni ṣaḥit, am Ṛebbi, ɣef leɛnaya-inek d ṛṛeḥma-inek, ṣaḥit ɣef lehhu-inek, am Ṛebbi, kečč ad d-ildin axxam-ik, am Ṛebbi, ifassen-ik, am Ṛebbi, tḥennceḍ-aɣ ɣer yidmaren-ik, fell-aɣ, am Ṛebbi, axxam-ik, nruḥ-d ɣer ɣur-k, i wakken ad k-neɛbed, ay d tamezya i d aɣ-tgiḍ. Tanemmirt, ay Ameɣlal, mi ara tsuɣeḍ Ṛebbi, a Ṛebbi, ur nmirit ara, ur nuklal ara, ameɛna a Ṛebbi d lemzeyya sɣur-k. Tanemmirt, ay Ameɣlal. Tanemmirt, a Ṛebbi, kečč i yellan yid-neɣ tameddit-agi. Tanemmirt ɣef la présence-inek, tanemmirt ɣef l'onction-inek di le groupe de louange. Tanemmirt, a Ṛebbi, ɣef leɛnaya-inek i nufa ɣer ɣur-k. Akken daɣen, a Ṛebbi, rriɣ akken lweqt, a Ṛebbi, le partage, a Ṛebbi, deg ifassen-ik. Rriɣ, a Ṛebbi, iman-iw deg ifassen-ik, d ttawil kan, a Ṛebbi, hḍer-d à travers-inu, ayen i tebɣiḍ, ay Ameɣlal. A Ṛebbi, tessneḍ lmuḥwaǧat n wegdud-inek. A Ṛebbi, je me remets, a Ṛebbi, entre tes mains. A Ṛebbi, ssexdem-iyi, a Ṛebbi. I wakken, ay Ameɣlal, isem-ik ad yettwaɛḍem. I wakken Legliz-agi, a Ṛebbi, ad tettwabnu deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ. Legliz akk ad d-yini, amin. Ahat, le sujet i ɣef ad d-hedreɣ ass-agi, d lsas n la foi chrétienne. Amnet-iyi, ma yella nefhem le principe-agi, nezmer mliḥ anda nniḍen akk ad nréussi. Lameɛna, ma yella iruḥ-aɣ le fondement-agi, c'est un fondement, ma yella iruḥ-aɣ le fondement-agi ur t-neɛqil ara, nezmer ad nettidir d imasiḥiyen, lameɛna ad naf iman-nneɣ ayen i nxeddem akken merra, nxeddem-it dans le vide. Lameɛna ma nerra-d s lexbar, ayen ayagi, sser-agi, nedder s lewhi-agi, amnet-iyi ad nréussi. Le titre, Ɛic lɛaḍima n Ṛebbi, mačči lɛaḍima-inek. Naf ayen ayɣer i d-nniɣ d lsas. Amasiḥi ara yettɛicin i lɛaḍima-ines, ayen i ixeddem akken ixeddem-it pour rien. Ameɛna amasiḥi ara iɛicen i lɛaḍima n Ṛebbi, il est sur la bonne voie. Dawed Yasuɛ Lmasiḥ, ini-k aṭas i d-iruḥen ɣer ɣur-i, nnan-iyi-d nesseḥla s yisem-ik, nxeddem s yisem-ik, ini-k la saḥ ur ken-ssineɣ ara. Au pourtant, yefka-yasen des dons, xedmen des miracles, ẓulen lɛibad ḥlan, lɛibad délivrés, lameɛna mi wwḍen ɣer Yasuɛ Lmasiḥ, ini-as ur ken-ssineɣ ara. Ini-k iruḥ-d yiwen ɣer ɣur-i, ini-k ma yella widak yella xedmen annect-agi n les miracles, ur ttwaselken ara i nekkni, la xaṭer. Au contraire, leslak n ur yeqqin ara les miracles. Yebɣa ad d-yini Yasuɛ Lmasiḥ mačči les miracles qui importent, d lewhi n wul-ik. Ẓran belli yella yiwen iḥemmel-it mliḥ Yasuɛ Lmasiḥ, jamais ixdem miracle, Lazare. Ini-k Lazare iḥemmel-it mliḥ Yasuɛ Lmasiḥ. Jamais, yella wasmi twalam Lazare yeẓẓul ḥaǧa, jamais ur ken-sliɣ. Ameɛna, ayɣer? D yiwen i iḥemmel Ṛebbi s wul-is. Meryem d Marṭa, d acu, ini-k ttxima ɣer iḍarren n Yasuɛ Lmasiḥ. Donc, c'est des gens i iɛawnen Ṛebbi s wulawen-nsen, ur sɛin akk fell-asen xedmen des miracles. Ameɛna anda nniḍen Yasuɛ Lmasiḥ ini-k, aṭas i d-iruḥen ɣer ɣur-i, xedmen-d les miracles. Alors, a gma, a weltma, le plus important de la vie chrétienne, ayen i xeddmeɣ, ayen i ttidireɣ, est-ce que i lɛaḍima n Ṛebbi xedmeɣ de bon cœur, neɣ xedmeɣ i wakken ad d-bineɣ? D ayen i bɣiɣ ad nwali s ttfaṣil, xaṭer ilaq ad nẓer belli la vie chrétienne i iréussin, ma yella nettɛici i la gloire n Ṛebbi. Mačči ma yella yiwen ixeddem des miracles, malheureusement, Ṛebbi yettak-d deg ucciwen, Ṛebbi yelha. Ṛebbi, nwala lɛibad Ṛebbi yefka-yasen des dons, malheureusement, les dons-nni sxedmen-ten i lɛaḍima n yismawen-nsen. Gar-asen Cemsun, par exemple. Samson, yefka-yas Ṛebbi des dons d leɛǧeb. Yedder i lɛaḍima-ines netta. Ula d yeɛbed Ṛebbi, ad yidir i lɛaḍima n Ṛebbi, ad nwali yettidir i lɛaḍima-ines netta. Ɣef wayagi, ad nwali belli ar taggara tudert-ines tekfa mal. Samson. Kksen-as alli-s, wwin-t, yerrumplasi même Zzayla, imaginez-vous. Ṭṭfen-d Zzayla, ddewwaren-is, ini-k wwin-t ar din, yeddewwar. Ça veut dire, taggara, heureusement, Ṛebbi d ṛṛeḥma-ines, ini-k iẓul Ṛebbi yerra-yas-id. Mi d acu akka d-yenna i wakken ur nesrusuy tudert-nneɣ ɣef les miracles. Ad nsers tudert-nneɣ ɣef lewhi n wulawen-agi important. Amin? Amin. Ini-k deg wawal n Sidi Ṛebbi, ini-k Ṛebbi, win i yi-unurin ad t-unuriɣ. Ma yella nunuri Ṛebbi, ma yella nxeddem lɛaḍima n Ṛebbi, ad d Ṛebbi ad aɣ-yunur. Ṛebbi ur ɣ-yettaǧǧa ara. Ilaq ad nẓer belli le premier projet i yexdem umdan di lqaɛa-agi, malheureusement, ixdem-it i lɛaḍima-ines netta, mačči lɛaḍima n Ṛebbi. Teẓram belli imdanen, asmi heddren yiwet n la langue, di Babel, ini-k imdanen n lqaɛa, tzemrem ad teɣrem di Genèse 11:4, donc imdanen akk heddren yiwet n la langue, imi Ṛebbi ur yefriq ara les langues. Et imaginez-vous, ddukkulen akk imdanen n lqaɛa, nnan-as: "Ruḥ ad nexdem la tour", i waniwa? I wakken ad neǧǧ isem-nneɣ. Ad xedmen une tour i lɛaḍima-nsen, mačči lɛaḍima n Ṛebbi. I Ṛebbi, ini-k iwala-d deg igenni, ini-as: "Ruḥ ad ṣubbeɣ, ad ẓreɣ acu xeddmen yimdanen-agi." Ini-k imi d-yewweḍ, yufa belli ttheggayen la tour, ur ssinen ad nexdem la tour i lɛaḍima n Ṛebbi. Ad nexdem la tour i wakken medden ad ɣ-d-smektayen. I la gloire-inu, ay imezdaɣ n Babel xedmen. Ini-k dɣa Ṛebbi ur s-yeɛǧib ara wayagi, yeqleb ilsawen-nsen. Ṛebbi, ayɣer? D Ṛebbi di Isaïe 48:11, ini-k ur ttakeɣ ara la gloire-inu i wayeḍ. Ṛebbi yefka-yaɣ kullec, yefka-yaɣ leslak, yefka-yaɣ tafla, meɛna la gloire, lɛaḍima i Lmasiḥ. Ur tezmireḍ ara ad teẓreḍ ɣef yiwen yeḥla, nwala akk iqeddacen n Ṛebbi, iḥrez Ṛebbi, heureusement. Ama yeḥla akken yiwen ad yesɛekkiḍ lɛaḍima i Lmasiḥ. Amin. Ilaq ad tɛerfeḍ iman-ik, ad tiniḍ lɛaḍima i Lmasiḥ. Ad tekkseḍ allen n medden ɣef yiman-ik, ad tettarraḍ i Lmasiḥ. Amin. Ama ara d-tawiḍ ɣer l'estrade, mačči wakken ad d-beyyneɣ, i wakken nekk ad ṣubbeɣ ad d-beyyneɣ Lmasiḥ. D Lmasiḥ i yelhan. Diri-yi, amin. Ur zmireɣ ara ad k-sellkeɣ, ur mmuteɣ ara fell-ak. Nekk Ṛebbi iwekkel-iyi d aqeddac. Ameɛna, sani-k fell-i, err-it ɣer Lmasiḥ. Parce que le seul qui yettaǧǧan ara d Lmasiḥ, mačči d imdanen. Amin? C'est très important. Ilaq ad nẓer ayen i nxeddem, c'est très important de la lexbar, ayen i nxeddem, est-ce que ayen ara xedmeɣ akken ad steqsiɣ iman-iw? Est-ce que xedmeɣ-t i lɛaḍima n Ṛebbi, neɣ i lɛaḍima n umdan akken i d-nniɣ? Ma di ṣṣadiqa, ini-k Lmasiḥ, ama ara tṣeddqeḍ, ini-k ama ara tṣeddqeḍ s ufus ayeffus, tteffer afus azelmaḍ. Ayɣer? I wakken, mačči i wakken ad tṣeddqeḍ akken d-walin medden. Am di la ɣur-neɣ, nesɛa yiwen umussnaw s ccɣel-agi, ad t-iḥrez Ṛebbi, ki ixeddem. Ki d-imager deg ubrid, ad iqqim di la boucherie. Ad k-id-iwala tɛeddaḍ, ad k-yini, iyya, iyya. Efk-as 2 kilu n weksum. Efk-as-ten, ad ten-yawi. Azekka-nni di lqahwa, ad iqqim akka i d tajmaɛt. Sin ḥeqq Ṛebbi, ɣer iḍelli, ar d-iɛedda, 2 kilu n weksum sxelṣen. Yasuɛ. Ça veut dire, ayen ay yexdem akk, ilaq i medden ad t-yexdem. Yettṣeddiq, ameɛna ṣṣadiqa-nni, i wakken ad k-yeǧǧ arma teqqimeḍ gar medden, ad iruḥ ar win ad k-yeḥcem. Uɣalen lɛibad ma ttaggaden-asen-d aseddax. Ayɣer? Parce que azekka ad k-yeḥcem. Donc, acu ara d-iniɣ? Ɣef wayagi, wagi i s-ixeddem lecɣal-agi, i lɛaḍima n Ṛebbi neɣ i lɛaḍima-ines? En fait, yettṣeddiq i lɛaḍima-ines. Ini-k Yasuɛ Lmasiḥ, ma yella tṣeddqeḍ i wakken ad k-cekkren medden, ini-k la récompense-inek tewwiḍ-tt di lqaɛa-agi. Tura ma cekkren-iyi medden, dayen, ça veut dire le prix-nni ixelleṣ, ixelleṣ-iyi. Mais ma yella xedmeɣ-t s tuffra, donc Ṛebbi ad aɣ-d-yerr di sser. Cfiɣ-d asmi numen s Lmasiḥ d jdid, ha? Yella yiwen di taddart-nneɣ ixuṣṣ lweqt-nni grave. Amen-iyi, nesɛa 17 ans, 18 ans, amek i nexdem? Nruḥ neddem-d idrimen, wa i lweqt ur nxeddem ara, wa yefka-d 20 alef, wa 30 alef, nsemd-d 300 alef. Nger-d l'enveloppe, nceggeɛ-as-t i wergaz-nni, ur yeẓri ara mi d. Ayɣer? Ur nebɣi ara ad yenneḥcam zdat-neɣ. Parce que Yasuɛ Lmasiḥ iṛebba-yaɣ, ama ara nṣeddeq, ilaq ad nṣeddeq di sser. Mačči i lɛaḍima-inu nekkini ad d-bineɣ. Ini-awen-d amdan-agi, amen-iyi, ama as-d-iɣer akka yiwen, as-nɛerf ur iyi-d-iṣeddeq. Xaṭer ma iṣeddeq-iyi-d azekka atan yeḥcem. Alors, d tibiti n medden. Ma di tẓallit, di tẓallit, ini-k Yasuɛ Lmasiḥ, imeqqranen n ccariɛa, ini ur ten-ttɛanadet ara. Ama ara ẓallen, ini-k ttɣiman di temnaḍin akkagi, wakken i d-walin medden, as-inin, anid, aql-aɣ nettẓalla, aql-aɣ nqerreb ɣer Ṛebbi, aql-aɣ nḥemmel Ṛebbi. Ini-k wagi la récompense-nsen wwin-tt di ddunit-agi. Ass-agi win si imasiḥiyen, ama ara nettẓalla. Est-ce que nettẓalla i lɛaḍima n Ṛebbi? Ama ara qqimeɣ ad ttẓallaɣ, ssneɣ a Ṛebbi, i wakken ad hedṛeɣ yid-k. Neɣ i wakken ad s-ɛejbeɣ i Ṭaher. Ssneɣ nekk i d-issen Ṭaher, ssneɣ belli Ibrahim yettẓalla très bien. Donc ad s-ɛejbeɣ. Amnet-iyi, la prière-nni, ur terni ara kan yessagar deg tura, ma ṭṭef ssawal akka truḥ. Ayɣer? Parce que le but-inu, ul-inu, i wakken ad s-ɛejbeɣ i Ṭaher, neɣ ad s-ɛejbeɣ i Kamal, mačči a Sidi Ṛebbi i nettẓalla. La prédication, neɣ ma tettprečiḍ, est-ce que i wakken ad tɛeḍmeḍ Ṛebbi, neɣ i wakken ad tɛeḍmeḍ iman-ik, i wakken medden ad sen-teɛǧbeḍ? Est-ce que i wakken ad tbeggneḍ lḥeqq, neɣ i wakken ad trebḥeḍ di le débat? Aṭas i yeɣɣaren la Bible, i wakken ad xedmen le débat ad rebḥen. Amnet-iyi, aṭas i s-ixeddmen. Netta ur yelli d aɣerbub, d-yessawal i wakken ad rebḥen le débat. Yessawal-d i wakken ad npreči lḥeqq. Mačči i wakken akken ad rebḥeɣ di le débat. Ilaq am ara nehder ɣef Ṛebbi i wakken ad d-iban Ṛebbi, mačči i wakken ad d-bineɣ nekk. Xaṭer ma yella i wakken ad d-bineɣ nekk, donc même la parole am ara tt-ɣareɣ, les motivations ur lhint ara. Ɣareɣ-tt i wakken ad issineɣ, i wakken ad rebḥeɣ Kamal. Et c'est triste. Ad wen-d-iniɣ, qwan yimdanen i ixeddmen lumuṛ akka am wigi, Ṛebbi ad d-isers leɛnaya. Fayagi ur ma yella ur nefhim ara le principe-agi, ad nɣer la Bible pour rien. Parce que les motivations ur lhint ara. Ad nruḥ ad nẓer ɣef yiwen, les motivations ur lhint ara. Ad nṣeddaq, les motivations ur lhint ara. Donc nettruẓu leqraya-nneɣ, nettḍeggir lweqt, asmi ad naweḍ ɣer Ṛebbi, akken nruḥ akken ur k-ssineɣ ara. Imagine. Txedmeḍ wayagi, i wakken ad tawḍeḍ ɣer wass-agi, nruḥ akken ur k-ssineɣ ara. Parce que txeddmeḍ i lɛaḍima-inek, mačči i lɛaḍima n Sidi Ṛebbi. Ɣef wayagi i iruḥen akken ɣer Lmasiḥ, Ṛebbi ur tt-ixeddem ara di tukci-ines. Ad k-d-ifk cadeau, ad tẓalleḍ tṣeḥḥiḍ. Teẓriḍ belli ɣas tettafeḍ Ṛebbi ur k-t-ittekkes ara. Wigi ruḥen ɣer ɣur-s, ini-as akken ur ken-ssineɣ ara. Ini-as mi lluẓeɣ ur yi-tesseččem ara, mi ffudeɣ ur yi-teswim. En fait, les dons, Ṛebbi jamais yettendem i tukci-ines. Ṛebbi yezmer ad k-yefk des dons, ad twaliḍ wala yesseḥri, yella yettaker. Mais le don-nni, d Ṛebbi i k-t-yefkan. Mačči d lemzeyya, mačči zeɛma tḥellaṭ-it, mais tefka-d le fruit de l'esprit. Ɣef wayagi i wen-d-nniɣ ay atmaten. Tella une différence entre les dons de l'esprit akked le fruit de l'esprit. Les dons du Saint-Esprit, d les dons yefka Ṛebbi. I tura yefka-yi-tt Praciya, zeɛma fazeɣ, zeɛma ifaq-ken, d Ṛebbi i t-yefkan. Ur ẓriɣ ara ma belli sɛiɣ-t. Sɣarayen-iyi les pasteurs di tmurt, nekk ɣɣareɣ ass-nni-inu, wala-d akk sɛiɣ un don, nekk ur ẓriɣ ara belli sɛiɣ-t. Ami ttruḥun ɣur-i, qqaren-d ɣas Praciya, ɣas ur ttxedmeɣ ara ma d Praciya. A weddi, wala d un don. Fiki mačči d lemzeyya-inu. Mačči zeɛma ɣriɣ, ḥerceɣ, fazeɣ, ruḥeɣ wwiɣ-t-id. Non, Ṛebbi yefka-yi-d un don. Ṭṭalib yefka-yi-d un don ixeddem, un exemple, la musique. Gma-tneɣ yefka-yi-d un don, yestraduit-id, neɣ yettpraci, yal yiwen dina yefka-yi-d un don. Les dons, mačči lḥerc newwi-t-id, c'est-à-dire qqaren un don, d lḥaǧa ur s-tméritiḍ ara. D lḥaǧa ur s-tméritiḍ ara. Mais le fruit de l'esprit, d ayen ara d-fkeɣ nekk. Le fruit de l'esprit, est-ce que mi yettunefk tegnit ad znuɣ, est-ce que ur znuɣ ara? Ad sɛuɣ la chance, ila-s xaṭer, wagi meqqar-d le fruit de l'esprit. Ama ara yehlek gma, est-ce que ad ruḥeɣ ɣur-s à l'hôpital? Ama ara yeḥwiǧ gma, est-ce que ad t-ɛiwneɣ? Est-ce que ad ẓreɣ ɣef gma? Wagi meqqar-d le fruit de l'esprit, nekkini i d-yefkan. Parce que ḥemmleɣ Ṛebbi, ttɛiciɣ i Ṛebbi. Donc, ttakeɣ-d lfakya, bac ad fkeɣ lfakya-agi daɣen, mačči pas, armi cuddeɣ ɣer Lmasiḥ. Di Jean 15, ini-k, ma yella tcuddem ɣer ɣur-i, tcuddem-d kenwi ɣer ɣur-i, ad tefkem lfakya. Donc, ad iliɣ attaché ɣer Lmasiḥ. C'est très important ad nerr lexbar i lecɣal-agi. Ilaq ad teqsiḍ di la Bible, ad spartager yid-wen, acki-tt ɣef le sujet-agi, di l'évangile n Jean 3:22. Amnet-iyi d yiwet l'histoire, anida Jean, Inǧil n Yuḥenna, Inǧil n Yuḥenna 3:22. Muqlet dagi. Yeḥya Aɣeṭṭas, en fait, ifaq i le problème-agi, jamais iɣli di le piège-agi. Ilaq ad partager yid-wen. Ini-k cchada taneggarut n Yeḥya Aɣeṭṭas ɣef Lmasiḥ. Ini-k, iruḥ Yasuɛ Lmasiḥ d inelmaden-ines ɣer la Judée. Ini-k dɣa qqimen dinna. Ini-k kumasin ttbatiziyen. Ini-k Yeḥya Aɣeṭṭas diɣen yettbatizi deg wasif-nni. Ini-k parce que qwan waman dinna, di 24. Ini-k dɣa Yuḥenna, ini-k imir ur t-ṭṭifen ara ɣer lḥebs. Ini-k dɣa yeḍra-d umennuɣ gar inelmaden n Yuḥenna akked yiwen ujwif. Ɣef wacu? Ɣef la sainteté. Donc, il a un débat ɣef la sainteté. Ini-k dɣa dduklen, ruḥen ar Yeḥya Aɣeṭṭas. Muqel d acu i s-nnan Yeḥya Aɣeṭṭas. À partir de 26, évangile n Yuḥenna 3:26. Nnan-as i Yuḥenna, a Sidi, argaz-nni i nwala akken deg wasif n Urdun, win imi d-tcehdeḍ akkenni, atan yettbatizi, yerna akken i k-yettabaɛen ttuɣalen akk ɣer ɣur-s. Est-ce que tfehmem lmeɛna n umeslay? Ruḥen ad smerkin Yasuɛ Lmasiḥ Jean-Baptiste. Tfehmem akken à peu près teḥṛaymit n umdan. Jean-Baptiste umnen belli d nnbi. Ẓran belli yettcehhid di Yasuɛ Lmasiḥ. Ruḥen ɣer ɣur-s, iwakken ad s-d-xelqen un conflit gar Jean-Baptiste. Argaz-nni mi d-tcehdeḍ akkenni, ça veut dire, ama tiyari ini-t-id yiwen, iɛedda ɣer uqerruy-iw, c'est triste, ayen awen-d-ḥkuɣ akka. Yella yiwen, iqeddec akkenni di l'église un certain temps, ar taggara n tudert-ines, yeɛni yebɣa ad yessexreb, ur d-ḥkuɣ ara détails. Yebɣa ad yessexreb grave daxel. Dɣa yenna-d, ma tedduḍ yid-i? Nniɣ-as ur ttedduɣ yid-k, ur ttedduɣ yid-k, ad tedduḍ d Yasuɛ Lmasiḥ. Amin. Segmi d-ruḥeɣ ɣer l'église, ur d-ruḥeɣ ara ɣer les clans, ruḥeɣ ɣer Yasuɛ Lmasiḥ. D acu i d-yenna? Ini-as asmi commencé l'église-agi anda-k? Imaginez-vous. Ça veut dire, ayen txedmeḍ akkenni, ur k-yettwaxelleṣ. Ça veut dire, uqbel akk tura, la récompense n Ṛebbi, tella tettwaxelleṣ di lxedma-k bla lemzeyya. Akk ur tettwaxelleṣ ara, txedmeḍ gratuitement. Aql-i spécial gratuitement, ad wen-d-iniɣ, azekka ad wen-d-iniɣ, bla lemzeyya. Bla lemzeyya. Ur d-nruḥ ara ɣer ṣṣalay, ur d-nruḥ ara yid-i. Wagi qqareɣ-awen-d yettwaxelleṣ. Iqqar-iyi-d anida-k, amek taqsiṭ-agi. Iḥzen-aɣ mliḥ. Yasuɛ Lmasiḥ yemmut ɣef la croix, jamais yenna-d anda akka yemmut ɣef la croix. Ça veut dire ad tesxedmeḍ, parce que ruḥeɣ transfraciɣ-awen, azekka ad d-iniɣ lḥaǧa ilaq i yi-twafqem. C'est-à-dire, ma ur yi-twafqem ara, ad wen-d-iniɣ anda tellam iḍelli. Nekk i démarré l'église-agi Salon la Forêt. Est-ce que vous imaginez à peu près lḥeqq n yimdanen? Mi ma ruḥeɣ dagi ad prêciɣ, mačči inu kunwi, kunwi d ayla Lmasiḥ. Ṛebbi iga-yi lemzeyya beddeɣ dagi, d Ṛṛuḥ Lqudus i ken-id-yewwin. Ini-ak l'église tettẓalla, Ṛṛuḥ n Ṛebbi yettawi-d ijdiden. Ur d-wwiɣ yiwen, d Ṛṛuḥ n Ṛebbi i ken-id-yewwin. D Ṛṛuḥ n Ṛebbi i ken-id-yewwin, mačči d ken-id-yewwin, i nekk diɣen d Ṛṛuḥ n Ṛebbi i d-yewwin, i wakken ccɣel n Ṛebbi anda kan ad nexdem ensemble. Ur d-kkiɣ nnig-wen, ur d-kkiɣ nnig-i. Neɛdel merra, Lmasiḥ d aqerru d tqacuct. Alors, ma yeqqar akka, zeɛma xedmeɣ, zeɛma wwiɣ, yesseḥzan-iyi mliḥ. Ayɣer? Parce que, en fait, ayen i txeddmeḍ akkagi, mačči d lɛaḍima n Ṛebbi i txeddmeḍ. Txeddmeḍ i wakken ad k-id-raqbeḍ yis. I mebla lemzeyya-k, txedmeḍ mebla lemzeyya-k. Déjà, txelleṣ-ik l'église yiwet, ta, déjà, tu es payé. I tis snat, iwekkel-ik Ṛebbi. Ɣas ur k-txelleṣ ara l'église, ilaq ad txedmeḍ. Ama akken Ṛebbi ruḥ ad txedmeḍ, wayen ur s-qqareɣ efk-iyi-d un salaire. A baba Ṛebbi, ad ruḥeɣ ad xedmeɣ. Umneɣ belli d ayen i d-yefken d acu i ilaqen. Ma ara txedmeɣ, ɣas ur s-qqareɣ ara i l'église, parce que ur yi-twufeq ara. Ilaq ad tedduḍ yid-i, ad tedduḍ yid-i. Ur ttedduɣ ara. Anda akka? Akka, Ṛebbi, tiẓalliwin-inu, ce n'est pas pour condamner, ma d-ḥkuɣ tiqsiḍin-agi, des fois d ṣṣeḥ, des fois ma d-mmektiɣ, ttḥzaneɣ. Ayɣer? Parce que d lumuṛ ilaq ad ḍrun deg uxxam n Ṛebbi. Meɛna le but-inu, le but-inu, i wakken ad nbeddel la mentalité s iqeddacen. I wakken ad nẓer belli l'église d Ṛebbi i ɣ-tt-iwekklen, ayen nxeddem, Ṛebbi i ɣ-yefken, iwekkel-aɣ, déjà d lemzeyya i d aɣ-yexdem, ayen nxeddem akkagi, mebla lemzeyya-tneɣ. Ini-k Yasuɛ Lmasiḥ, ini-k aqeddac, ini-k ama iruḥ ar yiger ad yexdem, ini-k ama ara d-yuɣal ar uxxam. Est-ce que yeqqar-as ssid-is, bon, txedmeḍ, iyya awi-d lmakla i wakken ad nečč akkenni? Neɣ yeqqar-as, txedmeḍ, rnu-yi-d ad ččeɣ, ama ara ččeɣ nekkini, ruḥ ad teččeḍ keččini. Ayɣer? Ini-k ama ad txedmem iḍ netta, ini-k parce que ixdem-it, parce que c'est un esclave. Yesɛa kan lemzeyya, yettxelliṣ fell-as. Yexdem deg yiger armi yekfa, yewweḍ-d s axxam, yenna-as ssid-is, ruḥ ad teččeḍ, efk-iyi-d ad ččeɣ qbel. Armi ččeɣ, ini-as ruḥ ad teččeḍ keččini. Yerna mebla lemzeyya-s ad ixdem. Ɣef wagi i k-yenna Yasuɛ Lmasiḥ. Ini-k ama ad txedmem ayen i wen-d-nniɣ, ini-as nekkni d yir iqeddacen. Nexdem ayen i ilaqen kan. Mačči d iqeddacen yelhan, d yir les esclaves. Nexdem le devoir-nneɣ, nexdem ayen i ilaqen. Nella netteddu ɣer nnger. Iruḥ-d Yasuɛ Lmasiḥ yemmut ɣef la croix. Il a payé un prix. Ass-agi yefda-k-id s idammen-is, ad truḥeḍ ɣur-s ad txedmeḍ chantage. Mebla lemzeyya-k ad txedmeḍ, mebla lemzeyya-w ad xedmeɣ. A nnger-iw, ini-k l'apôtre Paul, ini-k a nnger-iw, ma yella ur xedmeɣ ara ayen i d-yenna Sidi Ṛebbi. A nnger-nneɣ, ma yella ur nuɣ ara awal n Sidi Ṛebbi. Amin. Que Dieu nous garde des mauvais chemins. Ini-k nnan-as akken i k-ittabaɛen akkenni, qqlen ɣer Yasuɛ, qqlen ttabaɛen widak nniḍen. Dɣa yerra-yasen Yuḥenna, wagi hedren-as fell-as, mi yeɛjeb-iyi Yuḥenna. Ini-as ur yezmir ara yiwen ad d-yawi lḥaǧa ma yella mačči deg yigenwan i s-tt-yefka. Ma yesɛa gma-k lḥaǧa, d Ṛebbi i s-tt-yefkan. Ma mačči d Ṛebbi i s-tt-yefkan, ur tqelliq ara. Wacu ad d-iruḥ? Ini-as kunwi tettcehhidem belli mačči d nekk i d Lmasiḥ. C'est-à-dire, yettekkes-d allen n yemdanen-agi, nutni qqaren-as kečč, win i yettabaɛen akken ttruḥun-ak. Yeqqar-as, kkset allen-nwen fell-i, rret-tent ɣer Lmasiḥ. Ala tettcehhidem belli mačči d nekk i d Lmasiḥ. Ini-as nekk iceggeɛ-iyi-d kan i wakken ad d-heggiɣ abrid. Nekk ass-agi Ṛebbi iwekkel-iyi kan dagi, i wakken ad wen-d-présentiɣ, i wakken ad d-hedreɣ ɣef Yasuɛ Lmasiḥ. Mačči ad d-hedreɣ ɣef fell-i, ad d-hedreɣ ɣef lɛaḍima n Yasuɛ Lmasiḥ. Ini-as nekki ttuceggɛeɣ-d i wakken kan ad s-heggiɣ abrid. Ini-ak win yesɛan tisrit, d netta i d isri. Yumayna yezweǧ gma-tneɣ Ṭariq, kullec mebruk, ad k-iḥrez Ṛebbi. Anwa i d isri Yumayna dagi? D Ṭariq, ẓer parce que netta i yesɛan tisrit. Mačči d nekk. Ruḥ kan leḥḍer-as. Alors, ini-ak win yesɛan tisrit, d netta i d isri. L'église n Lmasiḥ, netta i yesɛan l'église. Donc Lmasiḥ i d isri. Amen. Et l'église d ayla n Lmasiḥ. Mačči d ayla n Jean Baptiste, mačči d ayla-inu, mačči d ayla n uqeddac-nniḍen. D ayla n Lmasiḥ. Amin. Ini-k mačči d nekk, iceggeɛ-iyi-d kan win yesɛan tisrit, d win i d isri. Ini-as ameɛna ameddakel n yesri, nekkni d imeddukal n Lmasiḥ, d imeddukal n yesri. Ini-as ad yeqqim ɣer ṭṭerf-is, ad as-yessel, déjà s-yessel, ad s-iferreḥ. Nekkni d imeddukal n Lmasiḥ, ama ara neqqim ad nɣer la parole de Dieu, ama ara nsel i ṣṣut n Lmasiḥ, nferreḥ. Amin. Ini-k, i wakken. Ini-k, lferḥ-iw nekki yeḍra-d. Yewwi-d lḥal, netta ad yimɣur, nekki ad ṣubbeɣ. Amen. Atah sser la vie chrétienne. Est-ce que ttṣubbuɣ iman-iw i wakken ad d-iban Lmasiḥ, neɣ ttenḍareɣ ɣer Lmasiḥ i wakken ad d-bineɣ nekki? Ɣef wagi i wen-d-nniɣ, ma yella nefhem le principe-agi, amnet-iyi ad nrici tudert-nneɣ. Ma yella nexdem le contraire le principe-agi, amnet-iyi ad nḍegger lweqt-nneɣ, ad nruḥ ar les églises, ad nɣer la parole de Dieu, ad nexdem leḥwayeǧ, ad nettṣeddiq, ar taggara kan ḥedd ur. Ẓer ayɣer? Parce que nxeddem la gloire-nneɣ. Que Dieu nous garde, que Dieu nous garde. Amen. Ad nwali belli Jean Baptiste yeḥrec, contrairement à Samson. Samson, il a fait une bêtise, ma tebɣam ad teɣrem, ma telḥeqem s axxam, di les Juges 15, 9, 18, neẓra belli Samson seg tezwara deg-s, Ṛebbi yefka-yas tazmert deg ucebbub-ines. Ṛebbi iwekkel-it i wakken ad d-yawi le peuple d'Israël, ad t-id-yerr ɣer wegdud n Sidi Ṛebbi. Ikumaṣi yettɛici iman-is. Yiwet tikkelt, iruḥ ixeṭṭef-d yiwet. Yerna ma ur tumin ara, iruḥ ɣer le peuple, les Palestiniens, ixeṭṭef-d yiwet. Après, mi yewweḍ, yabanduni-tt acḥal. Ur yexdem ara ḥsab uqerruy-is. Iruḥ ixeṭṭef-itt-id, yeqqim waqila acḥal ur iruḥ ara. Yiwwas tebḥ-it-id, ini-as ad ruḥeɣ ɣer tmeṭṭut-iw. Amek aseggas-agi ur ruḥeɣ ɣur-s tameṭṭut-iw? Baba-s yefka-tt i wayeḍ. Asmi yewweḍ yufa yefka-tt, acu i yexdem? Ini-as ad kkseɣ, yettɛawan s kra. Iruḥ, ini-ak, iṣegged-d 300 n les renards. Icudd-iten cakk sin, ixdem-asen times, iserreḥ-asen f yigran n Ipalestiniyen. Igran akk rɣan, azemmur akk yerɣa. Armi slan les Palestiniens, nnan-as: "Ur xedmeɣ taqsiṭ-agi", nnan-as: "Samson." Ayɣer? Nnan-as: "Inus flan, yekkes-as yelli-s." Déjà, ɛnan winna d yelli-s, sserɣen-ten en famille. Rnu ɛnan-d, ẓedmen-d ɣef la Judée, steɛmren-tt. Nnan-as: "Ilaq ad ɣ-t-id-tefkem wergaz-agi." Ruḥen ṣṣḥab la Judée ɣer Samson, nnan-as: "Wa taqsiṭ txedmeḍ, ẓedmen fell-aneɣ les Palestiniens, eh ben tura ilaq ad k-id-neddem akken ncudd, ad k-nefk i les Palestiniens." Ini-as: "Tɛahdem kan s yiwet lḥaǧa." Mačči wagi d sujet, meɛna bɣiɣ ad t-partageɣ yid-wen, mi teɣra, Ṛebbi iḥbes-iyi-d dagi. Ini-as: "Maɛlic, ad wen-d-fkeɣ iman-iw, cuddet-iyi." Ini-as: "Meɛna tɛahdem s yiwet lḥaǧa, ur yi-tneqqem ara kunwi." Teẓram acu yugad Samson? Yugad tiyita n leɣder n watmaten-is. Yeẓra widak-nni yezmer-asen. Ini-as: "Ad ken-id-fkeɣ iman-iw, meɛna ɛahdet-iyi uqbel, ma ur yi-tneqqem ara kunwi." Am nni ad qqimeɣ ḥebseɣ. Mmektaɣ-d Yusef. En fait, mačči d iberraniyen i s-yefkan tiyita d aytma-s. Yugad ad t-ɣeḍren waytma-s. Nnan-as: "Nɛuhed-ik, ur k-nenɣi nekkni." Ini-as: "Y a pas de problème." Ini-ak wwin-d sin imurar d ijdiden. Cudden, wwin-t-id ɣer les Palestiniens. Ini-ak mi d-wwḍen, fkan-t i les Palestiniens. Deg les Palestiniens walan-t-id, ini-ak ssuɣen i wakken ad t-nɣen, ttɛeggiḍen. Ini-ak ṛṛuḥ n Ṛebbi iṣubb-d ɣef Samson, ini-ak yesṭerḍeq imurar-nni, ini-ak ad d-rxaḍ lkettan. Akka i yessufeg. Ini-ak yeddem-d afeggag n weɣyul, aɣesmar n weɣyul, ini-k yeddem-it-id, ini-k yenɣa 1000. Iṣubb-d fell-as ṛṛuḥ n Ṛebbi, yeddem-d aɣesmar n weɣyul-nni, yenɣa 1000. Imi yenɣa 1000, wiyaḍ akk rewlen, ṣafi yerbeḥ, d acu i s-yenna dadda-k Samson? Ini-as ad testeɛref. Ini-as dadda-k Samson, ini-as s uɣesmar n weɣyul, ini-as nɣiɣ 1000. Yettu belli tṣubb-d tezmert n Ṛebbi fell-as, bac ad s-yerr lɛaḍima i Ṛebbi, yerra lɛaḍima i netta. Ça veut dire, Samson d uɣesmar n weɣyul yemmut walef. Awal n Ṛebbi ɣer deffir, ini-k iṣubb-d fell-as tazmert n Ṛebbi. Yettu tazmert n Ṛebbi. Dɣa mi s-ixdem Ṛebbi din kan ɣer zdat-nni, ini-k dɣa qrib imi yeǧǧa-t ifel. Dɣa yettɛeggiḍ: "A Ṛebbi, ini-as xedmeɣ akk annect-agi, ad mmteɣ ifel." Bac ad s-yini Ṛebbi tuḥwaǧeḍ-iyi. Tenɣiḍ ara d nekk i yenɣan, nekk i k-d-yefkan tazmert. Atan tura taqi teqqim ara ad temmteḍ, sellek iman-ik. Amen. En fait, yebɣa ad yexdem, ad yeriflici. Ɣef wayagi, des fois, ma nxeddem lumuṛ daxel n l'église, tqeddceḍ, tettẓallaḍ, tettbarakeḍ, tettɛawaneḍ, ttzuxxu. D Ṛebbi i k-yefkan tazmert deg uxxam. Amen. Ini-k di Éphésiens 2:8, ini-k ayen i xeddmeɣ akkagi, ini-k d Ṛebbi i ɣ-t-yefkan, ihegga-yaɣ-t-id déjà akka ad t-nexdem. Ccɣel Ṛebbi ihegga-yak-d akk ayen ara txedmeḍ, deg tumneḍ, tkecmeḍ di les rails-nni anda i k-ihegga, ayen i txeddmeḍ akken déjà Ṛebbi ihegga-yak. Ça veut dire, mačči d kečči tfazeḍ neɣ telhiḍ, ameɛna d Ṛebbi i k-t-iheggan. Awen-d-rriɣ teqsiḍt, teqleɛt-agi n Samson, yeɛni, partageɣ plusieurs fois, llan akka d wraḥ ad tt-id-ɛiwdeɣ. Cfiɣ-d yiwet tikkelt, d imasiḥiyen, ilaq ad nẓall, ilaq ad nẓall, d ccetwa, ilaq ad nẓall deg udeɣ lehwa. Parce que nesɛa un truc ad t-nexdem, donc ma teɣli-d lehwa, le truc-nni yexṣer. Dɣa neẓẓul, nni-as ad nẓall, nnan-d watmaten, y a pas de problème, neẓẓul. A baba Ṛebbi, di leɛnaya-k azekka, ur tthegga ara lehwa. A baba Ṛebbi, efk-aɣ-d talwit i wakken ad nexdem ccɣel-agi. Neẓẓul, unṣul, amnet-iyi azekka-nni ɣer Ṛebbi, yella usigna mi yeqreɛ lehwa. Armi nexdem ccɣel i yekfan. Amen, gloire à Dieu. Dɣa imi nekfa akk ccɣel, donc neddukel akk s watmaten, nruḥ ad nečč, neqqim-d autour d'une table akkagi, neqqim i wakken ad nefḍer, dɣa yekker-d yiwen. Ini-ak ulac lehwa, ah. Dɣa nniɣ-as, amen, yeɛni, nniɣ-as nḥemd Ṛebbi, ad t-ncekkeṛ, neẓẓul, Ṛebbi di leɛnaya-ines yeṭṭef lehwa-nni. Awal d xaṭi. Nekk ẓriɣ ayɣer ulac lehwa, nniɣ-as ayɣer, parce que dadda-k. Nniɣ-as tura ma lɛaḍima tecrem, ma lɛaḍima tecrem. Nniɣ-as, mais di Fransa, wagi, yeɣli di piège-agi n Samson. Ccɣel, ya Ṛebbi, di ṛṛeḥma-ines, di ṛṛeḥma-ines. Nenna-yas tanemmirt i Umeɣlal, parce que telhiḍ, mais netta mačči parce que Ṛebbi iqreɛ lehwa, parce que yeẓẓul dadda-tneɣ. Lukan ur yeẓẓul ara dadda-tneɣ, am tiyita i d-nger fell-aneɣ. Yerna Lmasiḥ ur s-yenni ara asmi mmuteɣ anda tebɣiḍ ɣef lakaḍa. Lmasiḥ yelha-ken. D ṛṛeḥma. Mačči bɣiɣ kan ad d-iniɣ, ur nettarra ara lɛaḍima i yiman-nneɣ deg wayen i ɣ-yefka Yasuɛ Lmasiḥ. Lɛaḍima d ccan Umeɣlal. Ilaq ad neḥfeḍ ad nsers les couronnes-nneɣ zdat les couronnes n Lmasiḥ. Di Apocalypse, ini-k wid 24 i s-d-yezzin akkin, ini-k ddmen-d les couronnes-nni-nsen, sersen-tent zdat la couronne n Lmasiḥ. La couronne-ik yefka-k Yasuɛ Lmasiḥ, sers-itt zdat-s, seǧǧed-as, lɛaḍima d ccan i kečči. Cnu akked lmalayek, ini-as d imqeddes, d imqeddes, d imqeddes. Les pharisiens, les pharisiens ɣlin di le même piège. Le but-nsen, i wakken ad rebḥen nutni, i wakken ad sɛun la gloire nutni, mačči d lḥeqq i d ugur-nsen. D ayen i nezmer ad nɣer di Inǧil n Matta 22. Yiwet n teqsiḍt diɣen acek-itt. Vraiment. Muqlet kan dagi. Ruḥen-d les pharisiens, ruḥen-d les pharisiens. Ama wen-d-nniɣ les pharisiens, est-ce que ilaq ad teḥsum belli les pharisiens d ṣṣenf imasiḥiyen n tura, ṭṭfen di la lettre? Les pharisiens llan daxel les églises. D lɛibad ur kcimen di leɛnaya n Ṛebbi. Ttɛicin s la lettre. Ad tafeḍ qessiḥit. Ama thedreḍ d umasiḥi i yellan d apharisien, ur k-yettencourage ara ad truḥeḍ ɣer zdat. La condamné, k-yescondamné. Ama i d-iprêci un pharisien, ur tettḥussuḍ ara belli yebɣa ad k-id-yekkes leɛgu-nni ɣer tezmert. Ad tḥusseḍ ǧǧeɣ-kem-id Ṛebbi. Ayɣer? Parce que la condamné, k-yescondamné. Lmasiḥ-nni, la lettre tneqq. Ṛṛuḥ n Ṛebbi iḥeggu. Ama ad ddmeḍ kan la lettre, ad tekkseḍ Ṛṛuḥ n Ṛebbi, ad tuɣaleḍ d religieux. Ad tneqqeḍ s ɣur-neɣ. Ad tuɣaleḍ teṭṭebbiqeḍ mebla Ṛṛuḥ n Ṛebbi, dɣa ad tuɣaleḍ les prédications d ajraḥ ad tejreḥ. Ameɛna, ma yella la parole de Dieu akked Ṛṛuḥ n Ṛebbi, ad yili l'équilibre. Donc imdanen-nni, ɣas akken yeɛya, Ṛṛuḥ n Ṛebbi ad k-yenher, amek ara tekkseḍ leɛgu-nni i wakken ad d-yeḥyu, i ɣef wayagi i d-iruḥ Yasuɛ Lmasiḥ. Segmi d-iruḥ Yasuɛ Lmasiḥ ɣer lqaɛa, yufa-d lɛibad denben, yufa-d lɛibad xedmen ayen n dir, mi ini-as ruḥeɣ i wakken ad ken-jjujiɣ. Ruḥeɣ-d i wakken ad ken-sellkeɣ. Yeẓra belli ddnub-nni yella, ur yeḥwaǧ ad t-id-mmektiɣ. Yeḥwaǧ ad t-tɛiwneḍ i wakken ad yeḥlu. Yeɛni, gar snat tucciwin, yiwet n teqsiḍt akka kan teḍra-yi-d, i tt-id-mmektiɣ. Cfiɣ-d, iruḥ-d yiwen ɣer ɣur-i, yenna-d a Brahim, yenna-d deg yiḍ ttagadeɣ. Yenna-d deg yiḍ, yenna-k ttpanikiyeɣ, yenna-d, yenna-k ttḥussuɣ ad mmteɣ. Yenna-k dɣa, yenna-k tteffɣeɣ-d ɣer berra, yenna-k bac ur gganeɣ ara. Yenna-k deg uqerruy-iw ma yella gneɣ, yenna-k ad kkeɣ yis-sen ad mmteɣ. Yenna-k donc ilaq ad kkreɣ ad iliɣ ukiɣ. Nniɣ-as teɣɣareḍ awal n Ṛebbi? Yenna-d ɣɣareɣ. Nniɣ-as tettẓallaḍ? Yenna-d ttẓallaɣ. Nniɣ-as c'est pas normal. Amek teɣɣareḍ awal n Ṛebbi, tettẓallaḍ, tettagadeḍ akkagi? Lliɣ yid-s d adyan ur faqeɣ ara. Imir mazal Ṛebbi ur yelli ara allaɣ-iw akken ad ddreɣ s leɛnaya, mazal-iyi daxel n ddyana. Yuṭel-d kan yewhem acu d-yenna Gruca. Argaz-agi yeḥwaǧ la solution, yeḥwaǧ la condamnation, yeḥwaǧ ad s-kemmleɣ, yeḥwaǧ meskin la solution. Ameɛna nekk kan iniɣ d adyani, ur faqeɣ ara, ruḥeɣ kundaniɣ-t. Nniɣ-as amek? C'est pas normal, nniɣ-as nekk ɣɣareɣ ttẓallaɣ, jamais ttagadeɣ. Ah, mani, alléluia. Parce que d-ɛaceɣ ara les moments-nni yuɛren akken. Mazal ur wwiḍeɣ ɣur-s. Mais Ṛebbi yeṭṭef-iyi-d tmeẓẓuɣt, amek ara kkseɣ. Et puis, d arma d din i k-tt-sɛiɣ. I wakken akken as-awiḍ ad ten-tessencourager, mačči d akken ad nescondamni. Iruḥ ɣer yiwen n lefra nniḍen, ini-as, yeḥka-yas la même histoire. Ini-as, anda i teḥwaǧeḍ, ɣer-iyi-d. Ini-as, ḥader ma yella yusa-yi-d lehlak-agi, siwel-iyi-d, ad ruḥeɣ ama ɣur-k s axxam, parce que ḥasi ttɛiciɣ. Asmi i d-yeqqel lehlak-nni, mačči nekk i d-isawel, isawel. Iruḥ ɣer ɣur-s, ini-as, a weldi, ini-as, yeqqel-iyi-d, ini-as, qqim akkenni, aql-i ruḥeɣ s axxam. En fait, il est prêt ad idéplacer des kilomètres akken ad iruḥ ɣer ɣur-s. I winna ur yeẓra belli acu i s-nniɣ, ur ẓriɣ acu i s-nniɣ. Ini-k kan deg lefra-agi, yeḥka-yi-d, a weldi, ma yella gma-tneɣ, ini-k i yeḍran, i yeḍran. Ini-k yehlek, ini-k dɣa yessawel-iyi-d ɣef ssaɛtin n ṣṣbeḥ. Ur ssineɣ ad déranger-iyi. Ini-k raccrocher, ini-k jeɛleɣ ɣef ssaɛtin n ṣṣbeḥ, yessawel-iyi-d. D acu i yeḍran? A weldi, lehlak-nni, ini-as qqim akken tura ruḥ. Ini-k, ini-d xaṭi ur ttruḥ ara, ḥwaǧeɣ kan i d-hedreḍ. Ini-k après neqqim akken di la prière, encourager. Nekk di lkumaṣ ad xedmeɣ ɛla ḥsab leɛmer-iw. Anwa i yi-d-yessiwel? Anwa i yi-d-yessiwel, skemmleɣ imir. Anwa i yi-d-yessiwel, as-iniɣ, yeqqel-ik-id diɣen. Yerna dɣa ma ur tumineḍ ara. Am di as-xedmeɣ record-ik, ad skemmleɣ. Mi Ṛebbi yesḥefḍ-iyi-d yiwen n dders deg wass, wala ama d-iruḥ yiwen ɣer ɣur-i, fehmeɣ-d yiwet lḥaǧa. Ayɣer Yasuɛ Lmasiḥ ad iruḥ bac ad d-yawi la solution? Ama ad iruḥ un frère neɣ une sœur ar ɣur-k, yeḥwaǧ la solution, mačči la condamnation. Donc, ama ad iruḥ, d acu ara txedmeḍ? Ilaq netta ad ihder, kečč ad teẓreḍ Ṛebbi efk-iyi-d amek ara t-ɛiwneɣ. Mačči akken ad t-condamner. Imi din Ṛebbi yesseɣri-yi-d, uɣaleɣ chaque fois ara yi-d-yessawal yiwen, ur tteffɣeɣ ara xedmeɣ-tt comme une pratique kul ass. Dagi i d-yessawal yiwen, ad d-yini Brahim, allô, netta ad d-yini allô, ad ẓẓalleɣ. A baba Ṛebbi, ɛiwen-iyi amek ara ɛiwneɣ la personne-agi. Akken, d'ailleurs, ssawalen-iyi-d, ttkonfisin-iyi-d d leɛǧeb. D ddnub d imeqqranen, je le condamne. Nniɣ-as le fait que tessawleḍ-iyi-d, tkonfiseḍ-iyi-d, parce que tebɣiḍ ad tbeddleḍ. Ayagi yessefreḥ ul n Ṛebbi. Nniɣ-as alukan ur tesɛiḍ Ṛṛuḥ n Ṛebbi, jamais ad tebɣuḍ ad tbeddleḍ. Lɛebd ur yesɛi ara Ṛṛuḥ n Ṛebbi ad iḥuss ad ibeddel. Ini-k yiwen ma yella tḥusseḍ diri-k, ini-k safi terhiḍ. Ini-k parce que yir imdanen ur ttḥussun ara. Win yekwin ddnub, d ayen yeddubez di ddnub, ur yettḥussu ara. Mais le fait que yessawel-ak-d yiwen, ini-k a Brahim, nekk ttɛiciɣ di ddnub, le fait que iḥuss, yella Ṛṛuḥ n Ṛebbi deg-s, yebɣa ad ibeddel. Alors, mačči d akundani ad tkundaniḍ, lameɛna taqsiṭ-agi di Inǧil n Matta 22:15, les pharisiens xedmen la même chose. Ruḥen-d ɣer Yasuɛ Lmasiḥ, ini-k msefhamen. En fait, dduklen, ini-k msefhamen, i wakken ad ttwaḥemmlen. Wa, à peu près, les motivations-nsen, ur d-ruḥen i wakken ad awin la solution, ur d-ruḥen i wakken ad issinen tidet, ruḥen-d i wakken ad ttwaḥemmlen. Déjà, imi d-ruḥen, nniya-nsen déjà diri-tt. Ini-k imi d-wwḍen ɣer ɣur-s, ini-k ceggɛen-as kra inelmaden-nsen, akked kra i yettekkan deg uparti n Hiṛudus, ini-k nnan-as: A Sidi, a Ccix, muqlet kan, neẓra belli d argaz lɛali, neẓra belli theddreḍ lḥeqq, neẓra belli ur k-d-tuqiɛ ara meɛna n yemdanen, neẓra belli ur teṭṭalayeḍ ara wudmawen. I leɛnaya-nwen, ma teẓrem yiwen am wagi yesɛa akk les qualités-agi, d acu ara txedmem? Tamneḍ yes. Ẓran akk wigi. Wigi ɣer tiseddarin-agi, wigi asmi mmuten, Lmasiḥ acu asen-yenna? Ur sen-d-yehdir ara, ma yewwi-yasen-d akk diversi-agi. Teẓram-iyi d acu-yi? Kenwi d iḥraymiyen, ruḥem-d s teḥraymit. En fait, imi teẓriḍ belli Yasuɛ Lmasiḥ yelha, taṛukuniḍ belli yelha, taṛukuniḍ belli iheddeṛ tidet, taṛukuniḍ belli ixeddem ayen lɛali, taṛukuniḍ belli ur yeṭṭalay ara wudmawen. Lameɛna ruḥ-d ad s-testadiḍ. Ini-as: Ihi a Sidi, ini-aɣ-id ma iḥell fell-aneɣ ad nxelleṣ tabzert. Mačči ad t-piéger. Truḥeḍ ɣer lɛebd lɛali ur k-piéger. C'est grave. Ini-k dɣa, ini-as Yasuɛ Lmasiḥ, ini-k ifaq belli bɣan ad s-sadin, ifaq i teḥraymit-nsen. Ini-as: Ay at sin wudmawen, ayɣer i tettjerribem? Ça veut dire dagi, acu bɣiɣ ad d-iniɣ, les maîtres de la loi, les pharisiens-agi, le but-nsen mačči akk ad issinen tidet. Le but-nsen akk ad rebḥen Lmasiḥ. Acḥal ttilin ttafeɣ d imasiḥiyen ma hedṛeɣ yid-s, iswi-nnes mačči akken ad naweḍ ɣer tidet. Iswi-nnes i wakken i yerbeḥ. Am les pharisiens, faki ur d-nɛla les pharisiens. Le but-nsen ma ad iruḥ ɣur-k ad yehḍer, ur yettxemmim ara si la négocier lehḍer, ɣas nemxalaf, i wakken ad neffeɣ le résultat, ad nemsefham, ad nawi tidet, acku d-nufa tidet, swa d netta neɣ d nekki, ad tt-neqbel. Xaṭi. Iruḥ-d i wakken ad k-yerbeḥ, i wakken ma ihedder yid-k, zeɛma nekk i ssneɣ, kečč ur tessineḍ ara. I d ayen yesseḥzanen aṭas di lecɣal-agi. Ama d iyi, cfiɣ awen-d-nniɣ, d ifarizen-agi qwan, qwan yeɛni di les églises-nneɣ. I d-yessawel-iyi-d yiwen d apastur, ad iḥrez Rebbi, acu i d-yenna? Yenna-d ma d argaz i telliḍ. Yenna-d ya nexdem débat, ad sen-d-beggneɣ akk i medden belli sɛiɣ lḥeqq. Mačči kan sɛiɣ lḥeqq, i wakken ad d-prouviɣ i medden belli nekk i yessnen. Neɣ seulement ini-d akked Rebbi ad nehder, i wakken ad d-naf tidet. Ama d kečč ama d nekk, ma ɣelṭeɣ ad d-iniɣ ɣelṭeɣ, ad uɣaleɣ ɣer ṣṣwab, ma tɣelṭeḍ ad uɣaleɣ ɣelṭeɣ ɣer ṣṣwab. Xaṭi, i wakken ad d-prouviɣ i medden belli i yesɛan ṣṣwab. Ça veut dire iruḥ deg uxemmim-is belli ur yesteɛrif ara. Même si am Lmasiḥ ad d-yebda akka zdat-s, netta i yesɛan lḥeqq. I lɛibad akka miki ur ttbeddilen ara, parce que ɣef wayagi ur ttɛicin la gloire-nsen. Mačči la gloire n Lmasiḥ. C'est des gens qquren. Ur ttɛeddi ara tidet deg wulawen-nsen. Et c'est très grave et très dangereux i la vie chrétienne. Amin? Ini-k l'orgueil précède la chute. Amnet-iyi, zzux, après tɣelliḍ. Ama ara teččareḍ d nnefs, iba tuɣal ad teɣliḍ. Ɣef wayagi imdanen i yettzuxxun i tudert-nsen, xaṭer wigi c'est des gens orgueilleux, en fait, ttzuxxun, ṭṭfen, ur ttrukkun la nsen, ad tafeḍ belli ttɛicin di les problèmes. Gar-asen Yusef, Yusef le prophète, en fait, Rebbi iburek-it, yefka-yas tirga. Mi d-yezzux, c'est vrai, xedɛen-t wayetma-s, xedmen-as lmeṛ, lameɛna Yusef daɣen ibarek-itt. Ad truḥeḍ ɣer wayetma-k, ad s-tiniḍ urgaɣ, imi d-nejmeɛ tiḥezmin-nni n tuga, 11 cejdent-d akk i nekkini. Yeɛni, wagi d l'orgueil. Yessaweḍ yurga aggur, iṭij, akked wayetma-s cejden-as-d. Même baba-s déjà iḥemmel, yenna-yas: "Yusef, tu es malade." Aw, amek safi nekki d yemma-k akked wayetma-k ad nruḥ ad k-nceǧǧed? En fait, Rebbi yefka-yas-d des rêves, yefka-yas-d une vision, wi yufan ad tt-yejmeɛ iman-is. Xaṭer d ṣṣḥab-as ceǧden. Ameɛna di zzux-nni, parce que les jeunes, à l'âge de 17 ans, di zzux-nni, yuɣal yettzuxxu zdat wayetma-s. Ça veut dire, ad tceǧdem akk i nekki. Dɣa, tettɣama-s-d ɣlayet, 13 sna daxel lḥebs, ɣef ddemma n l'orgueil-ines, parce que yettzuxxu. Fayagi wen-d-nniɣ akka d yettzuxxun, tettɣama-as-d des conséquences di tudert-nneɣ, ma yella nettɛici la gloire-nneɣ, i l'orgueil-nneɣ, i wakken ad d-nban nekkni. Ayagi yettawi-d, yessedram tudert n umdan. L'orgueil yessedram les églises. Ad d-tafeḍ pasteur, ilaq netta akk yesɛa ṣṣut. Akken i d-yenna ilaq akken. Melmi txulfeḍ, ça va pas. Acḥal i yeffɣen di les églises? Acḥal i conflits i iḍerrun daxel les églises ɣef ddemma n wacu? Parce que netta d Rebbi. Mais je suis pasteur. Mi ma iruḥ-d gma ɣer ɣur-i neɣ weltma, d amdan i lliɣ, zemreɣ ad ɣelṭeɣ. Mi ma iruḥ-d ɣur-i s leḥmala, ad d-yini Brahim, voilà, voilà, ma ad meyyzeɣ iman-iw. Ma yella ɣelṭeɣ, s-iniɣ, ad steɛṛfeɣ. Bien sûr, ma ur ɣliṭeɣ ara, s-iniɣ, ad ssiɣ ad qelɛeɣ. Mi ma yella ɣelṭeɣ, ad ruḥeɣ ad qebleɣ ayen nniɣ. Mais, ɣef wacu i d-nniɣ, l'orgueil, des fois, ma tufiḍ responsable orgueilleux, ur yettṛukkun ara wiyaḍ nniḍen. Ilaq netta i yekksen, netta i ixedmen. Ayagi yessedram l'église, même si ak-d-yefk yiwen une autre vérité, ur s-tqebbleḍ ara, nekk ɛaceɣ-tt-id, une expérience personnelle, ayen ur d-ḥekkuɣ akka, parce que ɛaceɣ-tent-id akk. Cfiɣ yesɣaray-iyi yiwen d aqeddac n l'église, premier responsable de l'église, yesɣaray-iyi. Imi yesɣar, alors, asɣar-nni yesɣar kan yexṣer. En fait, nekk Ṛṛuḥ n Ṛebbi iwelleh-iyi ɣer ccɣel-nni, nniɣ-as a weddi mačči akka. Nniɣ-as wagi akka i d-yenna. D acu i yexdem a Buṭrafi? Ur d-iṛukun ara l'erreur-nni. D acu i d-yenna? Yenneḥcam, ur yebɣi ara ad d-iban belli zeɛma ifaq, mačči d afi t-ifaq, en fait, nniɣ-t kan vérité. Ini-k ur d-tewwiḍ ara niveau-agi. Après, qqimeɣ nniya umneɣ, nniya umneɣ, sɛiɣ lḥeqq ar niveau-agi, i ṣṣudda. Mais ass-agi, mi i fehmeɣ lumuṛ, mais c'est triste. Ma d-ikker yiwen, ɣas tesɣarayeḍ, mi nekk am d-nniɣ, aql-i xeddmeɣ les études par internet, ama ara kfuɣ, nniɣ-asen, win yesɛan lḥaǧa ad tt-id-yerr deg wayen tesɣa akka, vas-y. Kkset imikru, hedṛet. Xaṭer yezmer ad yi-d-yini yiwen lḥaǧa, sbeḥ texṣer tkuri neɣ ṭṭebben, mais yezmer ad yi-d-yejbed tameẓẓuɣt-iw ɣef lḥaǧa ur ẓriɣ ara. Donc, iyi d lbaraka. Ça veut rien dire belli nesɣaray ifaɣten, nesɛa akk Ṛṛuḥ Lqudus, Ṛṛuḥ Lqudus yezmer ad ihder i win nniḍen. Donc, yezmer ad yili d lbaraka. Donc, ilaq ara ad tɣelqeḍ iman-ik i l'orgueil-nni, ɣas yessexṣar, ad s-tiniḍ lḥeqq ar niveau-agi, bac ad tṛebbiḍ à l'erreur-nni. Et c'est grave, ayagi yessedram les églises, yessedram même tiwaculin, même deg uxxam, des fois, le couple. Imagine-toi, di le couple-nni, i l'orgueil-nni, ur ttṛekkuniɣ à l'erreur-inu. Donc, ayagi yezmer ad d-yawi des problèmes di twacult-inu. Ur ilaq ara ad neɣli di lpiège-agi n l'orgueil. Akka diɣen, l'orgueil, ɣer yiwet n teqsiṭ imayna, ufiɣ-d l'orgueil iqerreɛ argaz ɣef ḥellu. L'orgueil, même nezmer ad ɣ-iḥeṛṛem ur nḥellu ara di tudert-nneɣ. Yiwen wergaz i nezmer ad nɣer yiwet n teqsiṭ du roi 5, agad i yeɣran la Bible, taqsiṭ-agi ssnen-tt akk, ma tessnem le général, le Syrien, Naaman. D acu i yexdem a Buṭrabi? Eh ben, yella yehlek, yesɛa yiwet n tqeddact, d tuwdayt. Tenna-yas i tmeṭṭut-is, yella yiwen n nnbi i tmurt-nneɣ, a lukan ad iruḥ ad t-yesseḥlu. En fait, le général-agi yehlek lberṣ n Surya. Après, iruḥ ɣer ugellid-ines, yefka-yas tabrat, iwakken ad iruḥ ɣer Isṛayil, iwakken ad iẓer fell-as le prophète-agi. Imi d-yewwi tabrat-nni, yewwi-d ddheb, ibeṛnusen, yewwi-d aṭas n leḥwayeǧ, imi d-yewweḍ ɣer Isṛayil, iruḥ ɣer ugellid n Isṛayil. D acu i s-yenna ugellid n Isṛayil? Ini-as, ɛank d Ṛebbi, ukan ad t-sseḥluɣ, imi d-tcekkɛeḍ akka tabrat-agi. Dɣa yesla Alicaɛ, nnbi, ini-as, d acu i k-yuɣen? Cekkeɛ-it-id ɣer ɣur-i. Dɣa iruḥ-d ɣur-s le général-agi. D acu i yexdem général-nni? Mačči même pas iṣubb-d, yeqqim, iceggeɛ s aqeddac-is. Iṣubb ar Alicaɛ, yewweḍ ar Alicaɛ, ini-as, iruḥ-d ɣur-i sidi, iwakken ad t-sseḥluɣ. D acu i s-yenna Alicaɛ? Ur d-yeffiɣ ara même pas ɣur-s. Ini-as, ruḥ, ini-as ad iger 70 iberdan iman-is deg wasif n Urdun ad yeḥlu. Dɣa imi d-yuɣal, ini-as, iqqar-ak, ruḥ ar wasif n Urdun, ger iman-ik, baptize iman-ik sept fois ad teḥluḍ. Ini-as, ur yessetḥa ara. Général-agi am nekkini, ur d-yeffiɣ ara même pas ɣur-i. Ilaq ad d-yeffeɣ, ilaq ad isers afus-is fell-i, ilaq ad iẓer fell-i, ilaq ad général, mačči d menwala. Ini-as, a baba, wagi jamais ad xedmeɣ ayen i d-iqqar. L'orgueil, général. Ur d-iṣubb ara même pas, yehlek, yuḥwaǧ. Wagi d taqsiṭ n umrabeḍ nniḍen. D yiwen umrabeḍ deg wasif. Alors, imi leḥqen ɣer ɣur-s, qqaren-as, awi-d afus-ik akken nemneɛ. Igumma ad d-yefk afus-is. Et puis à la fin, ifaq-d yiwen. Yeẓra belli imrabeḍen ur ttmuddun ara, iḥecc-asen yefkan. Dɣa ini-as, ax afus-iw, ah, ini-as, tura awi. Xaṭer ma as-awi-d, même si d amnaɛaḍ, temnaɛḍ, ur d-yettak ara afus-is. Alors wagi, netta i yuḥwaǧen ḥellu, ilaq ad yeḥlu, meɛna imaginez-vous, général ur d-iṣubb ara même pas, iceggeɛ-as wayeḍ, imi s-yenna ruḥ xdem akka ad teḥluḍ, iqqar-as xaṭi. L'orgueil-ines yugi. Yekker-d yiwen deg iqeddacen-ines, d acu i s-yenna? Ini-as, a sidi, d acu txeṣreḍ? Ini-ak-d akkagi, ruḥ baptize iman-ik sept fois, ini-as, le pire des cas, ini-as aql-ak tcucfeḍ. Ça veut dire, ma tḥemmleḍ aql-ak tducceḍ. Ixdem akkagi, iruḥ ar din, yexdem akka sept fois, en fait, yeffeɣ-d yeḥla, imir iban yeqqel ar ugellid-nni, iruḥ ɣer le prophète-nni, ini-as, semmeḥ-iyi, yefka-yas ikadwiyen-is, Alicaɛ, jamais ad awiɣ lḥaǧa kan i tefka. Ṛebbi yefka-yaɣ-d baṭel, ad nmut baṭel. D ayen ur ṭercuj gar sa tucciwin ad t-id-iniɣ, i wakken ad ssnen watmaten, s kra n win ay iẓallen fell-awen, a wen-yini fket-iyi-d idrimen, ur tettamnet ara, ur iṣeḥḥa ara d uccen. Xaṭer nesla kra n témoignage, anida yella yiwen iẓul ɣef yiwet la sœur, nni yeẓra fell-as ad d-awiɣ lviza. Imi yeẓul fell-as yewwi-d lviza, imi d-iruḥ ɣer Fransa, ini-as tura tefkeḍ-d ṣṣur. Xaṭer ẓuleɣ fell-am, Ṛebbi yerra-d. Alicaɛ, ini-as jamais ad awiɣ lḥaǧa. Ini-ak Lmasiḥ, fkiɣ-awen-d baṭel, fket baṭel. Alors, akka d wen-iqqaren fket-iyi-d idrimen, akka d wen-iqqaren fket-iyi-d la dîme-nwen, i nekk, yerna kra diɣen, yewweḍ-iyi-d lexbar anida yiwen iruḥ ɣer yiwet twacult iẓul, armi iẓul, amek ya Ṛebbi ara yexdem? Ṛebbi yessexdem-it, teḥlu twacult-nni, d acu i s-yenna? Ini-as, fket-iyi-d la dîme. D acu i s-tenna la famille-nni? Tenna-yas, amnet-iyi ar ḥellu-nni ar yexsi. Ferḥeɣ ar ḥellu-nni. Ẓer, en fait, Ṛebbi ur ɣ-d-iceggeɛ ara i wakken ad ndumandi. Ṛebbi yefka-k un ministère d Ṛebbi ad t-ifinansi. Kkes iman-ik, gma-tneɣ Lɣani, neɣ as ruḥeɣ-d ar l'église Spacia, d Ṛebbi i d-yessawlen neɣ s wayagi. Uɣaleɣ imi fehmeɣ le principe-agi, ama d-iruḥ yiwen ar ɣur-i, jamais sqizzibeɣ s yiwen. Ẓer ayɣer? Meḥsub yesɛa idrimen i tfinansi. Awer i tfinansi, d Ṛebbi i d-yessawlen, d Ṛebbi i tfinansi. Zeɛma tesɛiḍ idrimen, zeɛma ad d-ruḥeɣ ad ak-fkeɣ le salaire, zeɛma ad k-ceǧǧdeɣ, ur k-ttceǧǧideɣ ara. Amen. Je suis prêt ad qedceɣ baṭel, ad xedmeɣ arma kfiɣ ad uɣaleɣ ad praciɣ. Ṛebbi, d Ṛebbi i d-yessawlen, d Ṛebbi ara d-yini win iḥwaǧen, mačči d amdan i d-ifkan. Alors, argaz-agi yesseḥla, mi s-yenna ad k-d-fkeɣ, jamais. Yerna taqsiṭ-agi tesseḥzan, parce que yesɛa yiwen uqeddac ɣer ṭṭerf-is d aṭemmaɛ, ini-as annect-agi berra sidi-w ur d-iṭṭif ara, iruḥ itbeɛ-it. Ini-as iqqar-ak sidi-w, efk-iyi-d kra. Iruḥ yewwi-t-id, Netta yeqqar-as ur yeẓri ara, mi netta Alicaɛ, Ṛṛuḥ n Ṛebbi yessken-as-d kullec. Armi d-yewweḍ, yefreq cwiya deg uxxam, yewweḍ ɣer Alicaɛ, yenna-yas: "Ansi d-tekkiḍ akkagi?" Yenna-yas: "Ulac anda ruḥeɣ." Yenna-yas: "Tenwiḍ ur ẓriɣ ara?" Yenna-yas: "Din i lliɣ." Yenna-yas: "I barbar sni, wihin ad d-yuɣal ɣur-k." Ayɣer? Parce que Ṛebbi yefka-d baṭel, baṭel, ṭṭmeɛ tebɛaḍ. Acḥal iberdan i nettwali yagi, malheureusement, iḍerru-d même daxel les églises, anida aql-aɣ d ayen i d-nniɣ di l'église, le principe i xedmeɣ di l'église anda qedceɣ, nniɣ-as la boîte deg idrimen ad teqqim deffir-inna. Win yesɛan nniya deg wul, yesɛan nniya. Jamais ad ṭṭfeḍ la boîte ad tezziɣ. Ad ṭṭfeḍ la boîte deg idrimen ad tezziḍ ɣef les fidèles, ad teqqareḍ gar-aten, ad nneḥcamen. Kra ad sersen la Sainte Cène, ad d-rnun la dîme, i wakken win ixedmen la Sainte Cène ilaq ad yefk idrimen, wagi txedmeḍ un piège, a watmaten. Parce que ma yexdem ilaq ad iṣelḥi. Llan lɛibad ur xeddmen ara la Sainte Cène deg waṭas les églises, parce que ilaq ad yefk la dîme. Mi yeṭṭef-d la dîme-inek, sers-itt deffir-inna, ṭṭef-d la Sainte Cène, mi d-tagi, tagi d idammen n Lmasiḥ, widak ma yebɣa ad yefk yiwen ad yefk, yebɣa ad yettekk ara. Mi mačči d lḥecwa tagi, ur d-nruḥ ara nɛerri medden, ur d-nruḥ ara nger ifassen-nneɣ ɣer leǧyub n yemdanen. Xaṭer ma akka i nettkemmil, nesseḥzan Ṛebbi. En fait, on n'est pas sincère. Nettaddi i medden. Ur nettkel ara ɣef Ṛebbi. Ṛebbi yessawal-ak-d, yefka-ak un ministère, d Ṛebbi ara t-ifinansin. Ma mačči d Ṛebbi ara t-ifinansin, iwumi-t ara? Ma yella d-awiɣ idrimen, mačči Ṛebbi mi qedceɣ, ar taggara ad iruḥ akken ur k-ssineɣ ara, iwumi-t ara? Que Dieu nous garde. Amin. Amen. Yenna-k l'apôtre Paul, yenna-k di 1 Pierre 5:6, yenna-k ṣubbet deg ufus n Sidi Ṛebbi, netta ad ken-id-yerfed. Ma yella nṣubb, nunez deg ufus n Sidi Ṛebbi, ama tiyas d Ṛebbi ad yerfed lweqt-is. Amen. Il suffit kan ad nṣubb iman-nneɣ. Ẓẓalleɣ i wakken ad nidir i lɛaḍima n Ṛebbi, mačči i yiman-nneɣ. Ayen ara nexdem, ad t-nexdem i lɛaḍima n Ṛebbi, i uqerruy i yellan d Lmasiḥ. Yenna-k l'apôtre Paul, yenna-k nekkni d le corps, aṭas n les organes, Lmasiḥ d aqerruy. Ameɛna xeddmen akk les organes-agi i lɛaḍima n Lmasiḥ, i lɛaḍima n uqerruy, mačči lɛaḍima-nneɣ nekkni. Donc ass-agi ma yella nemyaggar-d, ama ad kkreɣ ad ruḥeɣ ɣer l'église, ass-nni ass-agi ad xedmeɣ ccɣel-agi i lɛaḍima n Ṛebbi, i yellan d Lmasiḥ, mačči lɛaḍima-inu nekkini. Que Dieu nous garde. Ilaq ad yili iswi n tudert-nneɣ, i wakken ad nidir i lɛaḍima n Lmasiḥ, i wakken, xaṭer Lmasiḥ ixelleṣ fell-aneɣ. Lmasiḥ yefda-yaɣ-id. Mačči baṭel i d-truḥeḍ ɣer dagi. Lmasiḥ ixelleṣ un prix cher. Ini-k mačči d lfeṭṭa, mačči d idrimen, mačči d idammen n lmal, ameɛna d idammen n Yasuɛ Lmasiḥ i ixelleṣ bac ass-agi nettwasellek. Ad kemmleɣ s teqsiṭ-agi, yuma tessawel-iyi-d weltma, ḥkiɣ-as i gma-tneɣ Lɣali. Tenna-d a weldi a gma, tenna-k walaɣ les vidéos-inek, tenna-k qessiḥet ciṭuḥ. Tenna-d alors, nna-k ini-k kan am widak nniḍen, nna-k alma tkemmleḍ akka, nna-k atan ur k-ǧǧiɣ ara, ma tkecmeḍ ɣer tmurt. Nniɣ-as ɛziz fell-i, ḥemmleɣ-kem. Nniɣ-as nekki mačči d ayla la famille tura, d ayla Lmasiḥ. Lmasiḥ ixelleṣ fell-i un prix. Ma yenna-d Lmasiḥ ad tkecmeḍ akk ɣer tmurt, ur keččmeɣ ara. Ma yenna-d Lmasiḥ ad temmteḍ dagi, ad mmteɣ da. Je suis prêt à sacrifier ma famille, je suis prêt à sacrifier iman-iw, ad ǧǧeɣ axxam-iw, ad ǧǧeɣ tawacult-inu ɣef ddemma n Lmasiḥ. Ayɣer? Parce que tura mačči nekk ara yidireɣ. Amen. Ur ttusawaleɣ ara i wakken ad satisfiɣ iman-iw, neɣ ad satisfiɣ tawacult-inu, neɣ ad satisfiɣ medden, neɣ ad satisfiɣ les autorités. Ilaq ad iɛǧibeɣ i ddula. A xuya, ma yella ayen i d-tefka Ṛebbi xedmeɣ, ur s-ɛǧibeɣ i ddula, ur s-ɛǧibeɣ. Ma yewwi-d lḥal ur keččmeɣ ara, ur keččmeɣ. Lɛaḍima d ccan i Lmasiḥ. Azekka ma awḍeɣ ddula i yi-iselken, azekka ma awḍeɣ tawacult-inu i yi-iselken, azekka ma awḍeɣ d medden i yi-iselken. Ur d-yewwi ara lḥal ad nesseyyi ad nidir i yemdanen, ad niɛǧib i yemdanen. Il y a un prix à payer, ur nezmir ad netbeɛ Lmasiḥ baṭel. Ad wen-d-iniɣ Lmasiḥ n baṭel, ad wen-d-iniɣ ur ken-yettsellik ara. Ma nesseyya ad nili d imasiḥiyen, yerna niɛǧib i les autorités, yerna niɛǧib i twaculin-nneɣ, yerna niɛǧib i medden, ccɣel ma yella yiwen umasiḥi ḥkan-d akka fell-as. D amasiḥi, meɛna ilaq ad sen-yeɛǧib akk. Ilaq deg uxxam ad sen-yini yettuẓum d ineslem, ama ad truḥ ɣer l'église d amasiḥi, ad k-id-nini tikti-w. Nnan-ak lǧemɛa ad truḥ ɣer lǧameɛ, ad s-truḥ ɣer l'église. Ilaq ad sen-yeɛǧib akk. Lmasiḥ n baṭel ur yexiste ara. D les clients prépayés. Ma yella truḥeḍ ɣer Lmasiḥ, teqqareḍ-as i wakken nekk ilaq ad ɛǧibeɣ i wa, ad ɛǧibeɣ i wa, i k-d-nnas Lmasiḥ akken ur teḥmiḍ, ur tsemmeḍ, ruḥ ad isal Ṛebbi fell-ak. D acu i d-trebḥeḍ? Ili-k teḥmiḍ neɣ ili-k tsemmeḍ. Ili-k amen s Lmasiḥ, engagé pleinement. Neɣ qqel meqqar ar ddunit-agi, yella yiwen di taddart-nneɣ, yella di l'église, yuɣal yeffeɣ di l'église, yuɣal yekkat di l'église. Après, ur yeǧǧi liman amasiḥi, ur d-iruḥ ɣer l'église. Ini-k amen, ini-k ad iɣaḍ-iyi. Ini-k wihin ur yettwaslak, ur tt-iqqi di ddunit. Ini-k meqqar ad iruḥ ɣer ddunit ad tt-yeqqed, ad iban asma yewweḍ Ṛebbi yeqqed-itt. Iɛac, yesker, yeswa. Ini-k atan akka, ini-k nekk walaɣ tura yeḥma, ur semmeḍ. Ur d-iruḥ ɣer l'église ad yeḥmu, ad yecɛel, ur yeqqim ɣer ddunit ad yesmiḍ, i tremmas-ik. Alors, akka i yeqqaren belli ilaq ad sen-iɛǧib i ddula, ilaq ad sen-iɛǧib i yimdanen, ur nezmir ad neffeɣ d iqeddacen n Lmasiḥ. Amnet-iyi, c'est triste ad d-ḥkuɣ akka, meɛna ad d-ḥkuɣ. Ini-yi-d yiwen, ini-k teɣra-yi-d ddula, ini-k imi ruḥeɣ ɣer ddula, ini-k dɣa ddmeɣ-d aportable-inu, ini-k xedmeɣ le drapeau algérien comme un fond d'écran, ini-k i wakken ad ma awḍeɣ ass-a, akken ad ɛejbeɣ la police. Vous imaginez, ad txedmeḍ leḥwayeǧ, ḥemmel tamurt-ik d ccɣel-ik, y a pas de souci. Meɛna ad txedmeḍ i wakken ad tkellxeḍ wayeḍ, i wakken ad tpruviḍ ḥaǧa ur tesɛiḍ ara, même pas daxel leswaq neɣ berra, c'est grave. A Rebbi ur s-teɛjibeḍ ara. Ayɣer? Parce que vous êtes un hypocrite. Ur ilaq ara ad nɛic di l'hypocrisie. Ur nezmir ara ad neɛǧeb i medden, wa neɛǧeb i Lmasiḥ. Ma tebɣa ad tebɛeḍ Lmasiḥ, ini-k Lmasiḥ, ini-k win yebɣan ad yi-yetbeɛ, ini-k ad yerfed amidag-ines, ad yi-d-yetbeɛ yal ass. Amidag, yal prépayé. Mačči baṭel ad tebɛeḍ Lmasiḥ. Ur tezmireḍ ad tiliḍ d amasiḥi, wa k-d-yini yiwen lḥaǧa, ilaq-as ih, xaṭer mačči ad yeqɛed fell-ak. Ifqeɛ ma yebɣa ad yefqeɛ. Igzem-itt ma yebɣa ad tt-yegzem. Awer timlilit. Ɣef Lmasiḥ, awer timlilit. Lmasiḥ jamais yesya ad yeɛǧeb i les metteurs de la loi. Yal ass yettnaɣ yid-sen. Ay at sin wudmawen. Ini-as ay iqettalen lanbiya. Ayɣer? Parce que il est déterminé. Yeẓra ansi d-yekka, yeẓra anda yetteddu. Ini-as nekk ẓriɣ ansi d-kkiɣ, ẓriɣ anda ttedduɣ. Ini-as kunwi ur teẓrim ansi d-kkiɣ, ur teẓrim anda ttedduɣ. Alors, tiẓalliwin-inu i wakken vraiment ad nili déterminés. Ad nili ad nidir talɛaḍima n Lmasiḥ. Ama ara ɣ-d-yessiwel Lmasiḥ, ama ad d-nexdem lḥaǧa, ad tt-nexdem. Ur nettessi ara i neɛǧeb i yimdanen, ad nessi neɛǧeb i Lmasiḥ. Ur ttessiɣ ara i wakken i yi-iḥemmel wagi. Ini-ak Lmasiḥ, anger n umdan yetteklen ɣef umdan. Zgelli newwi-d ɣer ccɣel tmatneɣ sin ad tt-iḥrez Rebbi, le proverbe-nni, le psaume, anda i k-tenna, amdan, d acu-t umdan? Ass-agi yella, azekka ad yella ad yenger, azekka ad d-ines s yelli-s, ur k-yettsellik ara. Lameɛna, le seul i izemren ad k-isellek d Yasuɛ Lmasiḥ. Yella iḍelli, yella ass-a, yella i lebda. Amin. Ma ad ɣreɣ i le groupe de louange, ad nruḥ akka ɣer lewhi-agi, i wakken, bɣiɣ l'église ad tt-id-ɛerḍeɣ ad nẓall, en attendant ad iruḥ le groupe de louange. Mi bɣiɣ vraiment ad nẓall ay atmaten, ur nettiwit ara d tiyad. Ur nettiwit ara d imasiḥiyen ur neḥmi, ur semmiḍ. Lameɛna, ad nili d imasiḥiyen yeḥman. Amin. Ansi i neɛǧeb i Rebbi, mačči i yimdanen. Vraiment, ama d akka di Linda, ama d akka di ɣ-d-yettwalin ad nẓall, en attendant le groupe de louange. Ad d-heggi les louanges. Alléluia. A Baba Rebbi, ddukleɣ di tẓallit, a Baba Rebbi, d watmaten d tyessetmatin-inu. A Baba Rebbi, nebɣa ad k-neḥmed, nebɣa ad k-neckeṛ, ay Ameɣlal. A Baba Rebbi, ɣef lemzeyya-agi i aɣ-tgiḍ akka, a Baba Rebbi. A Baba Rebbi, nruḥ-d s axxam-ik. A Baba Rebbi, neqqim ɣer ɣur-k. Nesra-d, a Baba Rebbi, imeslayen-inek. Tanemmirt, a Baba Rebbi, ɣef les bénédictions. Tanemmirt, a Baba Rebbi, ɣef wawal-inek. Tanemmirt, a Baba Rebbi, ɣef leɛnaya-inek. Tanemmirt, a Baba Rebbi, ɣef ṛṛeḥma-inek. A Baba Rebbi, nufa ɣer ɣur-k, ay Ameɣlal. Saḥit, a Baba Rebbi, mi, a Baba Rebbi, anda nniḍen nɛeggu, ameɛna ma d-nruḥ ɣer ɣur-k, a Baba Rebbi, tettakeḍ-aɣ asteɛfu. A Baba Rebbi, anda nniḍen neɛreq, ameɛna ma d-nruḥ ɣer ɣur-k, a Baba Rebbi, tettakeḍ-aɣ tifrat. A Baba Rebbi, nebɣa ad k-neḥmed, ad k-neckeṛ, xaṭer, a Baba Rebbi, s kra n win d-iqerben ɣer ɣur-k, a Baba Rebbi, ur terriḍ ara ɣer berra. S kra n win d-iruḥen, a Baba Rebbi, ɣer ɣur-k, a Baba Rebbi, t'accueilles. S kra n win d-iruḥen, a Baba Rebbi, ɣer ɣur-k, a Baba Rebbi, tefkiḍ-as tifrat. A Baba Rebbi, s kra n win d-iruḥen ɣer ɣur-k, a Baba Rebbi, tburkeḍ. A Baba Rebbi, nebɣa ad k-nini tanemmirt. Tanemmirt ɣef wayagi i d-nufa ɣer ɣur-k. Akken daɣen, a Baba Rebbi, nebɣa ad nẓall ɣer ɣur-k. I wakken, a Baba Rebbi, a Baba Rebbi, ara iḥarben fell-aneɣ. Ad nili, a Baba Rebbi, d imasiḥiyen, ɛla ḥsab n wul-inek, a Baba Rebbi. Ad nessiyi akken iɛǧeb i kečči. A Baba Rebbi, mačči i yimdanen. A Baba Rebbi, ad nili déterminés, a Baba Rebbi, di liman-nneɣ. Tenniḍ-d, a Baba Rebbi, ur zennut ara, ur nzennu ara. Tenniḍ-d, a Baba Rebbi, ur skiddibet ara, ur neskiddib ara. Tenniḍ-d, a Baba Rebbi, ur xeddɛet ara, ur nxeddeɛ ara. Tenniḍ-d, a Baba Rebbi, lḥut s leqdasa, ad nelḥu s leqdasa. Tenniḍ-d, a Baba Rebbi, ɛacet i nekki, ssiyit a wen-iɛǧibeɣ, i nekki mačči i yimdanen, a Baba Rebbi, ad nessiyi akken iɛǧib i kečč, a Baba Rebbi. Ɛiwen-aɣ, a Baba Rebbi, ad neḥfeḍ, ad nerfed, a Baba Rebbi, lakarwa-nneɣ, akken netbeɛ yal ass, ay Ameɣlal. Ɛiwen-aɣ, a Baba Rebbi, ur nettagad ara, a Baba Rebbi, les problèmes i nettmagar. Ɛiwen-aɣ, a Baba Rebbi, ur nettessi ara neɛǧeb i yimdanen. Ɛiwen-aɣ, a Baba Rebbi, ur nettessi ara neɛǧeb i twaculin-nneɣ. Ur nettessi ara neɛǧeb, a Baba Rebbi, i yimdanen i ɣ-d-iqerben. Ur nettessi ara, a Baba Rebbi, neɛǧeb, a Baba Rebbi, les autorités. Ur nettessi ara, a Baba Rebbi, neɛǧeb i yimdanen. Ameɛna, a Baba Rebbi, ad nidir i keččini. Akken iɛǧeb kan i keččini, ay Ameɣlal. Ad nidir lɛaḍima i keččini. A Baba Rebbi, cɛel times n Ṛṛuḥ Lqudus deg wulawen-nneɣ, di tudert-nneɣ. Ad nili d ṣṣeḥ, a Baba Rebbi, différents. Ama ara ɣ-d-walin medden ad ɣ-ɛeqlen belli d arraw-ik, d lemleḥ n lqaɛa, d tafat n ddunit, ay Ameɣlal. Ama ara ɣ-d-walin medden ad s-inin s tidet, widak-nni d arraw n Yasuɛ Lmasiḥ, widak-nni d les disciples n Yasuɛ Lmasiḥ, parce que ttidiren s leqdasa, parce que tteddun akka s leqdasa, s tikli iqeɛden, ay Ameɣlal. A Baba Rebbi, xleq ddunit-agi deg-neɣ. A Baba Rebbi, efk-aɣ tazmert-agi. A Baba Rebbi, efk-aɣ lqewwa-agi. A Baba Rebbi, tazmert-ik di tudert-nneɣ, ay Ameɣlal. Lehhu-inek di tudert-nneɣ, ay Ameɣlal. Ṭṭef afus ccwin zdat-neɣ, ay Ameɣlal. Nekkni ad netbeɛ deffir. Ur ɛḍim ad ccan, ad tuɣal i keččini, ay Ameɣlal, si lǧil ɣer lǧil. Alléluia. Alléluia. Ɣef l'église n tmurt-nneɣ, aṭas n watmaten qqaren-d ay sɛan ddnub, sɛan anda ttẓallen, meɛna aṭas ad ṭṭalin ur sɛin ara les églises. Baba, ma ẓriɣ akken Ṛebbi. L'église kabyle, Ṛebbi iḥareb ɣef atmaten d tisetmatin i d-ittɛicin ur sɛin ara l'église. Nekkni cakk lḥedd d lemzeyya, xedmeɣ Ṛebbi, as-nini Ṛebbi tanemmirt. Meɛna nebɣa ad ncafeɛ ɣef atmaten d tisetmatin. Heggi-d la tente, ncallah. Amin. Bɣiɣ vraiment ad ẓreɣ tama dagi, ama dagi la d-ttwalin. Ɣef atmaten d tisetmatin i yellan di tmurt. A baba Ṛebbi, ddukkleɣ di tẓallit, a baba Ṛebbi. Atmaten-inu d tisetmatin-inu, a baba Ṛebbi, nekkni, a baba Ṛebbi, tefkiḍ-aɣ-d ttawil ad k-neɛbed. Meɛna, a baba Ṛebbi, atmaten d tisetmatin-nneɣ, a baba Ṛebbi, tmurt n Leqbayel, anida, a baba Ṛebbi, ur sɛin ara ṭṭaɛet. A baba Ṛebbi, lieu de culte, a baba Ṛebbi, ɣelqen. Leḥris, a baba Ṛebbi. A baba Ṛebbi, lehfin, a baba Ṛebbi, di tẓallit. Lewqat, a baba Ṛebbi, kečč, ay Ameɣlal, ara sen-isfel-asen. A baba Ṛebbi, ara iḥarben fell-asen. Ara mi-d-irefden, ay Ameɣlal. A baba Ṛebbi, kečč ccufɛa, a baba Ṛebbi, Ibṛahim ɣef Luṭ. A baba Ṛebbi, ccufɛa, a baba Ṛebbi, ɣef atmaten. A baba Ṛebbi, ḥareb l'église-inek. Ḥareb, a baba Ṛebbi, ɣef arraw-inek. Akken yeɛyan, a baba Ṛebbi, refden. Akken i yefcel, a baba Ṛebbi, efk-asen lǧehd. A baba Ṛebbi, di leɛnaya-inek, d lǧehd i gma, di arraw-nneɣ. A baba Ṛebbi, ṭṭef afus n lewqat-agi. Imi wagi, a baba Ṛebbi, iḥercawen akka. A baba Ṛebbi, ttxil-k, ḥun, a baba Ṛebbi, ɣef arraw-inek. Win ihelken, a baba Ṛebbi, seḥlu-t. Ama di terwiḥt-ines, ama di tfekka-ines, ay Ameɣlal. Akka, a baba Ṛebbi, diɣen ẓẓulla, i wakken, a baba Ṛebbi, kečč ara yefken lewhi. A baba Ṛebbi, wid iqeddcen daxel n tmurt, ad sen-tefkeḍ, a baba Ṛebbi, tazmert d lqewwa. I wakken, a baba Ṛebbi, ad kemmlen, ur ḥebbsen ara, ay Ameɣlal. Ad ilin d lbaraka, ay Ameɣlal, i wegdud-inek. Oh, di leɛnaya-k, a baba Ṛebbi, ḥun, ḥun ɣef wegdud-inek, ay Ameɣlal. Acetki-n ɣer ɣur-k, ay Ameɣlal. Ḥun, a baba Ṛebbi, ɣef l'église kabyle. Ḥun ɣef arraw-inek d yessi-k. Deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, amin. Amin. Alléluia. Alléluia. Amin, ad ken-iḥrez Ṛebbi. Tanemmirt, Lmasiḥ fell-awen. Akka ad d-nini tanemmirt i watmaten d tiyessetmatin i ɣ-d-itabaɛen. Tanemmirt imi tellam yid-neɣ, Ṛebbi ad ken-ibarek. Ssarameɣ-awen ssmana yelhan ddaw leɛnaya n Umeɣlal Yasuɛ Lmasiḥ. Amin. Amin. Asfel tafust.